Nensoko TV uboroso bw'umugusi. Kurwase gitabu kyo koro kwa batumwa isana na ibere ekifungu kia eke 50 na kianda. Stefano gakirwa magena. Biblia konte na kaimo kia maisa ya igoro akora igoro ya igokire akora Kristo oikarastasa kwa gukole kwa Nyasaye. Agakuwa na manganaya. Omonene Nyasaye barora mabera aba toba sa kuba nachira gose tobase kuba barera amagosa yabo oba abere igira tibamaite kibakora elio agakwa amarika Nyasaye igakwana nga nyuma kebintu byose bibyasarekire nyuma kera abantu bagwakira magena nyuma kera abantu bakorokira marieta nyuma kera abantu bakorokire ayenomobe nyuma kera abantu kero kende bakire mamincha yekigasi cyao nebyasara gukora negasi yo gukora bakokorire koba omuntu tari yongwengencho asekenyoro bakorokira marieta amabe bakorokire nyamoibi bakorokira omorogi bakorokira eno muntu bibisirani igobwate kero kenda manyinga amabe ekerogo etase ebinte bigosareka kwarukirwa marieta amakongo asema mbia bono iga Nyasaye ntomire ngotebenga igoronko igokera asore naende norole Nyasaye ikarasta sekero kia koboko gukole kwa Nyasaye tata Yesu aikarasta sekoboko gukole kwa Nyasaye tata inga bono barorera mabera abantu aba egento bagokora tibamanyeti ekero stibana kwana mangana yega nekere enkoro ya irianyikire enkoro ya umire enkoro ya beire nga igarigire tikokwa oakirwa magena manene amagena gwakirwe yo mintone amagena gwakirwe korwa kwa kwalengo mokembaga wekirega namagena gwakirwe iko kweli gwakirwe iko linene kwarukirwa marieta kwarukirwa Illuminati kwarukirwa wekora kwarukirwa eno muntu byanjete lakini ligere ya Kristo asema mbiyabona iga ligere ya Kristo nere byeka uragotinya mariga ligere ya Kristo nere byeka urayibwo gosaba kwao igemambi yaboneke rokoboka tangani Nyasaye asega asyo kogenda emambi yaboneke rokoboka tangani Nyasaye egera akororera ababisa bao abasoki asobosi bwao ekerogo tara oriyo kero kene orengerere tinga togo fauru oirane maro bago faureti ararobo soku ekeroko genda ndonsi asogocha aira ne kamanyetika ararobo soku ikegera igokwira na kubwata amaseseni ya Kristo Yesu tanganya manana simambi yabono iga andanso siyogocha kende gyonsi kyokora no bangete sabali okogenda no bangete kogenda asebyasara no bangete kogenda gose mogondo gose no bisya kogenda asegasi gose kero kenda ya negasi ochikorya abantu mbaroro babangire gakero kere tonyore gasi abantu mbaroro kero kere babwate tengenengeni yao kwa chile chio bisi kimara nyinge sana toranyora gasi wachie barua bimara nyinge sana lakini haucha faulu nimekuja nikwambie baada ya kupigwa mawe Stefano aliinua macho yake mbinguni akakaza macho mbele za Bwana na aliona Mungu akaona Yesu amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu na mbingu zimemfungukia ameona Mungu leo katika jina la Yesu Kristo mbingu sikufungukie leo katika jina la Yesu Kristo kazi kufungukie leo katika jina la Yesu Kristo ofisi hii ikakufungukie leo kwa jina la Yesu Kristo biashara hii ikakufungukie katika ofisi yako ikafunguke nataka tuombe bali popote ulipo nitagete tuire birengere ya soko musaba Nyasaye nane Nyasaye nago sesini tigatire birengere ya soko saba tatabo kumya Nyasaye uchironge ba mabera asema mbiyabona iga Kristo twekere asobosi wa wikera Nyasaye oichiro nonge ba mabera o mana mbolia ngonde tali okobekaine ekero toko semereti aye nigo tokora manene Stefano gagetwa magena igaroche igoro ya igokire Stefano gagetwa magena igaroche igoro ya igokire igore kamo igokera o mana kara Yesu ikarasa soko gukore kwa Nyasaye tata akarra igoro ya igokira asare bono namusabero morigererio yo iga arore igoro gekomo igokera ekerago soke mambi yabona iga igoremo igokere kera kwera marogoba airene kare no mogoko na kare na maseseni amanene tige bintu byonsi bigokoreka nasiri tukuri rero aso morigererio yiga Nyasaye arobonene bwao
ase gasi yaye Kristo arora obonene bwao, ase obisi yaye Kristo arora obonene bwaye, ase ebiasara byaye, ase omogondo oye, ase abana baye, ase familia yaye, ase chitugo chiaye Kristo tigo motegereria oyoga goso morigereria oyoga arore igoro ya moigokire arora obonene bwao. Twogwanje kwa gukoreka ase amagima maito torende Nyasaye twense ase obwamo tusesenire rituko ria rero tomarire ika riao ria bobisi ritotang'ana ndonse ase tokogenda nasabire nsemerete obuya bwao namanyinga Yesu Kristo atawara ase gatigati yaito nsi obuya bwa Yesu Kristo ro omotoro wito nasabire. Amen. Te Nyasaye agosesenie nane Nyasaye abono mamonaye andonse ase okogenda mutang'ani Yesu akorae asikera ringana. Njero morande Jafet yageta kurwa Happy Church Suneka. Nigongo kote shalom na Mungu awe pamoja nawe. Ubarikiwe na uwe na siku ya Bwana. Amen. Chingaki togosoa asemeyega Yesu gukuna boigo omwaka muya abagendia bapara nigo tokubaboria mobe maiso ase esugukweyega korwa semesa ya mangana maya na inche Frida Kerugo nigo tokubaganiria esugukwengia na boigo omwaka omuya. Dad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año. Bieke mo mancho morigelea kwa Soko TV kwa beiro mwege no asitore kwa nyaka babo gusangama na intwe gesato gachagete gitseni gen Soko TV. Twabiro to koretera mangana magia na boige merobere ayo kogokya wose me nabo yo kumanya chinsa na merongebere na nyamatuko na 5 na bire wiki. Chinga kechiga chemeya Yesu guku no to kwaneria otware esu kwengia na bono egrato gotambuka ochomaka 2026 nigo to kwaneria omwako muyabo murembe na masine. Chindi kongoro kwa Petrol Machin. onye kubwateri borio obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose turikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya 5 na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omugusi magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'omugusi.
Mwajito mulgeria bweta senia ensoko TV tikango kwaninga bwakire anuncia sore murobero ensoko bwakire nande chinga kichindo chinga twachakire kuyarigania se Christmas mega ye Christmas mwajito mulgeria mirage jajo gucengera ritsko Yesu kondo chabanta bange bachakire kugenda chinsemo kwene kyabunangu sanga balini amati yabo tubetinga anuncia sore nga wasure kurasi chinsemo cha Nairobi kurasi chinsemo chonsi yokoreta bumenye bwawo na wikase amati yabo chinga kimune chigonyare gukuba kwani onyare ko gusangana barubuga ng'emambya ona no se soro Mwajito mulgeria no gusaba no kwigena kwaninga kwabokiribya wachakire kuyarigania semero yabo yeritko nimaitenga mbale bagendete chisabali chinga kibine chigana chitwenda sinsemo chia ena coaching nyoranga abagusini go baitire twenda sinsemo chia guardian no baitire isi coach baitire kamanyanga Mwajito mulgeria ni chinga kisini nande chogotebanga bye somo chyo Nairobi asaba ntabange na wikasi sinsemo chia gusina gusangania amati yaito yo minto Innocent agotebetinga onyo gutaite kwegokia chinga kimini chiga ikasinse chiria cha Nyantaro ikasinse chiria cha Gisusu ikasinse chiria cha Nyakiole chinse chiria cha tende basoro ngurwa gusiano cia sori hunyari go kwego kina bamini kiagara togotebanga gusine nse yo mwando nenchero yo koregokia nokuba na bamino chinga kibini chiga cha Christmas nando watebanga onye ko buate sanga na bali batabwati onye go kunyara gusanga gusiko batarira bali batabwate sinyagitari bali barasichera bali nyumba chiri cyokorwa nka children somo Mwajito mulgeria narobeka ingangu ikira nororo nyari ko gusanga na baru kyara togotebanga butambo mogoko noro tugani tuwabeka asaba minto omogokoro tuganiri twabeka no ena chinkoro chito kuri no Mwajito mulgeria mambya abana gukwarigania somo rubire soko bwakire asokunya tugusanga naye tunya tukumanyania chinga kimine chiga butambe tukumanyania ya chiga seti twasase gazeti ya The Nation gazeti ya The Standard gazeti ya The Standard chiga seti ne chionsi twamana wikase amayabo igo Mwajito mulgeria mukere ntunde yakabere ikire tukumanyanga naria ya sibinyoro naria kwekana sia bisito nichi abisichinene ilinaye kwanyara go kwemanyanga wikiraboniga ngaitore buna abakenya Mwajito mulgeria boigo chinga kimine chiga namanga gendete kwene kiwato kagatebya nyukuru murunde chigari chiga kimine chigo murunde boda kabe maiso ikiagera chinga kimine chiga nchirigo cyaba chinga kichingia nigo chiko wa chinga kichiri cyoko minyoka arora abantu abangi nigo bakwara kisha banyari bagutwara igentokoroka nga chitrip chinyinge kone no saba no kwigena nga anuncia soro nyakuru murundi gari nyakuru murundi boda no enayo gutambuka separa kabe maiso chinga kimine chiga tunyare tokolenda amagima y'abantu Mwajito mulgeria kurende bene go kwarigania nande tunyare togusanga chinga kimine chiga asomtanda ito Facebook no to live n'Ensoko TV wasuka waika sense media YouTube kwa nande kwa nyoranga no to live na wikira semtanda yetu Mwajito mulgeria butamtogo tibanga to subscribe ya sense media YouTube wika Facebook wato follow ndiko bwate kerengerio taito sangana into ase egetaseni gitu Ensoko TV wika se namba itu studio riga gwa screen ya 0788666663 078 marakabere 6 marakatano na trinere namba yo moire kwanyara ko gusange kerengerio gito yose kerengerio kyago ase getaseni gitu chinga kibune chiga Mwajito mulgeria boigo anyeko bwato rwako taito sanga aba minota taito sanga na barwesu gukweye otaito ko bakwanya mambya abono nabo ko bakwanya sinambi yetu ya studio no era sense media WhatsApp ko nabo gutumaga clip kao ko beke simu yawe iga otumaga clip ga 30 seconds kwa na marietabo okwa na soro tegos ni kwa renges chinsemo childore tesen chinsemo chana kuru chinsemo chumo chu Nairobi wikiraboni wikira sense media gusi asangire na bamino Obana wote yabari taito kwani emambya abono onyare ko gusangana barubu Mwajito mulgeria iriyo tunyare togoska mutwe ndoche abaminto kurwa sense media Facebook ndoche mwasoire enda soma na kwarigania gati abari basoira somtandaito ndoche Barnabas ke basaute Ensoko na Yemodiana na Innocent sandi sana barikiwa Dennis kukupaya utewa kurwa Tasha tuwabokire biyano turimi Ensoko TV bwakire na kwani abantu bonsi ba ititi songa na bumeroga Nyagisai agotebya ko batabaso imeyo morobire Ensoko bwakire tonyare togosanga nabo Bonifinche mobisa agotebanga kurwakiro mosocho nware meyo morobire wika omwerio Diukinya kundi ne agotebanga kurwakino 7 Kiambu bwakire bya Dennis Ombaye kurwagekano lya ranga ekerenyo Ekenyoro watching live mbakomwerio Rogers Nyariki auteba bwakire bya kurwa Amsterdam Netherlands watching live Ensoko TV show na Kemi Phyllis Aiden Nyariki Maya Nyariki Anto Ragori Kerbo Pande Elvis Opande Mungina Mocheche
Echemani yechi radio Jones Bunde amenya bingwa nyamori Mogadishu shira kimto Charles Mumanyi Frida Mumanyi negatia abantu manchito mugira na otebyanga asumtanda ito Facebook noto live n'Ensoko TV nabega sense media YouTube noto live n'Ensoko TV nekera gwikira sisemo chiri na kunyara ko gusanga na into kwabeke kerengero kyago kwanyara ko gutumanya boigo gwatu follow wa subscribe n'enchira ya moto nyara to kumanyania twanyara to gusanga boigo tote bacinganga kechi nechinga kechi amakwani anosia sore na kunyara ko gutukwani otebinga nara lyali bwatu manchito mugira tumetinga gwasukira wekasi nsemo chiye cyagusi gwachakira gusanga ne amate yago wasangiro nyare go kumanya chinga kibine chiganga ne chinga kishiri cyo gusanga kuri no manjito murgeria nane tikangendere go kwarigania se omoyogoyo bwe Christmas tokoteba butamenga ne chinga kichiria nande cyo gusanga nabari batabwati na gotebinga abantu abange na cheta sinsemo chiria chia ena coaching nyoranga abantu abange bayiciro nabagusi bakongenda sinsemo chia gusi kayonanda sinsemo chiria chia is coach and sinsemo chiria chia guardian nabagusibo kabayicire mwanjito murgiria igonga abagusiba minto bachakire kogenda sinsemo gusanga nabamwe abogotera kotega otebanga singa kibini chigagenda sangane ya matiago obabugurira ikindi gyonse igonga kote naige kokoenda tebya oyo minonga aboguri kindi gyonse abega kwirira abayiboli bae riyo nabarubanyara bakwegokena no konyoranga mbale batabuati labaramu babogorerie abayiboli bago no maitenga babwate osimbabwate ekirani yawo no maite osenja bwate tiyabwate kuri no manchito murgeria naro tobo mungiti chinga kibini chiga ikirana children song botambe bwanko gotebya kero ikiranira children song kwanyara go kuba osina kayanga kwa bakandagiraka kwa bano na marangeti nabarubanyara bakoboka kwe casting semo chiriya boigo chi abantu bali baruata sinyegitari kwa batarera bali babwate mechanda sinyumba cyabo kwanyara ko gusanga nabarabu bagototete ngomutinyoyo to basikwe efisi chito murigeria efisi to koyirukanga karo nero yakire neko ganyite chinga kichirio kwegokya to basekwegokya bwebenga kwagulire yanga kwagulire ndagera kwegokire n'abamino mbale bakogenda gala sinyumba kiri cyo kwegokya baba bagusanga na abasani bagotebanga mono abantu bali babikasi nyumba kiri cyo kwegokya tibali bangiti bali nabo bali munande bakwata kingoro kingia sawa bono mwanchito murigeria ko goikoro inyorange fisi nero niko ganyito mwako gocha igonga amoti nyono nyoko wate mege mengi ye Christmas osesuku naro mwako no mwanchito murigeria no kuganyito goteyanga cinga kina chechi igonga twerende tolina magimaito tolina bana bitana osia sibale boigo tunyolinga omwako gocha ngoswa barasi skuru igonga anoseso ro mwanchito mugeria naro na nchiri kuganito amaya ndoche bonfenja mu bisate bakuru kiro mosocho no alimi omorobiro mpalikiwa mbarikiwa Dennis kukupae ate bakuru tesha no alimi omorobiro Delphine Mora Delphine tibaiti gose waikire sinsemo chiagusikorwa asichinsemo chiriole halina bonte byanga achinsemo chirio watetole inungo chingira muri Christmas gosino mwako moya oyo minto jeria kirwante tingaire tarigo chingera lichitari 25 igia go chingera gendo gikoro kwanga happy new year mwanjito murgeti mitiko sai happy new year go chingera anosia soira kinima itenga abanta bange nonye bana baski baso yenta go chingera no mwako moya barikiwa Dennis Kukupaya goteba ko ratesha tuabokiribya Delphine Mora good morning Ensoko TV Diana and Innocent good morning to you atebanga hope you had a peaceful night kindo batobotkovia I thank God for the gift of life today. I don't take it for granted because many didn't manage to make it. Tamo manjito murigire katokuboka togotebanga obogimo butobwate tari obweto motobwate no bwanyasai andenero kwa mwanga nkoboka kwale go story koboka ekero gotara nkoboli bya go story ko babyambale bakuruwara mbale banyaltemi baskane chipara mbale bigo babo bakagetingo boka bali ritukuri rero kinimba bugetigonga naro kwa mwakiro monguru ngambia mono jeri yake bawote ba happy preparation day botambe kare kire ritkeli na watebanga happy preparation day kurongombo manamba Byron Kingdom Weekend Soccer TV na Diana and Innocent mbaka sei toka nyimo mwakiage village na Bible bane Mariana na my beloved husband Ben na watoto wetu Mazidiga na Macdotak na Brighton na wana wa Mintomonsi amono musoriwe suna mashabiki wote watu wali mambingia Richmond Sunday na wale meomorobiro
nande endo chegati abali bagendete utuma ujumbe cyabo mwanchito muligeria nonganchere enso asense media WhatsApp na rondolenga mbara bibali banyari bagoswa asomoro bilensoko bwakire emambi abono tokote babutamenga kako igule lyogeri onye turaboka lakini kwaligwire nyomba mwago okomanyanga chinga kichiri cyokoboka naro chekire onyarego koboka naitwe ndoche kurwa senseme ya WhatsApp amos ya otebano walimi omorobero Rogers nyari kikoro Amsterdam Netherlands nonde meyan Soko TV na Kemi Phyllis Aiden nyari Kimaya nyari ki Ansura Gori Kerbo Pande Elvis Opande omongina mocheche na ndiri sauli tukuri arero kwa bokire oyo minto Rogers nyari ki nyari ngo kwani abakwabeka kagamba tebinga esu kunero engia agoteba Kerbo Opande Elvis Opande omongina mocheche lituna Green omoiko Junior John Mayaka lame kiobu banyarombe kaka Junior echemani yechi radio Jones Bunde amenya bingwanya moli Mogadishu Sheila Kemto Charles Manyi Frida Manyi Jared Kaburi Laban Kaburi Mosiori Ondima Honorable Victor Mondo Mienda Jones Ogechi engenangeni ya Grace Krandenis Joshua Biatrimba Kevason Bosire Mokamba Toto Junior nawego Justice Jabuti Nyachiro George Philip Duke Monyoncho omonyenye mwatea a family ina itambe Busamoro Nyamira County jito mugenya otebingari tukuli rero annonce asole balimonsi otabaso imeyo morobiri balimonsi okwani mambi yabono kunyara ndi kubasoma bateigo igo baso asomorobiri ogwensoko bwakire nande batiriyo batenga chinga kechine chiesuku ne chinga kichiri choko ina kyanga onye nkwabwa tamaje kwa tuwalira macho nye tore yarigani kuchingire Christmas annonce asone kwa nyari kuyarigania ndoche bana baski basonera otensoko ne ya modi na ndemo na Innocent watchingura Doha Qatar oyo mtobana basira temo na itimeti gusukwa ikira ndega igeki aratatenga esu kweye kuikatonya togusangamo agotebanga wikasitu nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge Mam Josephine Gekonge mosoribwe su Hilary Musioma Linet Makogoti Bobiero Benjamin Nyaboro Lydia Nyaboke Solomon Onyoni Sheila Kemto Dagira Songau Lamekio Bubanyarombe Vini Sanganyi Jones Bundi Amenya Freddy Kogembo Jones Bundi na wego eno kunyambane eno kumochere Rogers Nyariki Roda Ruth Dada Ediva Yeskimu Susiri Ruma White toka wateri Ruma White Ruma Rirabu Victor Savons Magoto Joshua Mbiatirimba Jackson Kinara Otero mwenyewe na mashabiki Kionsi Jens Soko TV asante sana Charles Luanganera otebano alime omorobirio wen Soko bwakire Mosoribwege susu tumaitose kwa bokire nande watetenga ngwikira na kwarenge gaiga okwani omwanjito morigere lya tumaitinga ngaigwache togaswa iso Flora gotebanga nere mama yao Flora iso ekorwa satellite atebanga locked in no ari miomorobiro Charles Ruanga bado ni yule mwalimu Charles Ruanga from Nyamira County Kenyere basement ateba butambinga with my wife Jacqueline Kwamboka ndani ya show TBT na boiga otebanga Gladys Kerwo Sylvia Mura Lavi Kwamboka Weldon Nyaore Lava Ilmisuko Jacqueline Kwamboka atebanga twende nalo tosoimi omorobirio ensoko bwakire gonga omwanchito Mulgeria embali batumete ujumbe cyabongendera tosome mambi yabono nakubaliganya somorobire ensoko bwakire ndoche ensoko bwakire biya amosmaina kebati kwanya wife Dolvin Intabo omoko Roslyn Intabo omwana ni Kolmora squeeze Diana hey pole sana Amos Maina Kewati out squeeze Diana unaruka text zangu pole sana lero na yesomire ngagitonye neria ya igoro ntasomete tiganyare ingo yesoma rotebanga bwakire bya ensoko nere Amos Maina Kewati ensoko bwakire amaiga sabantu ba buryoba ngagitinga amwanchito Mulgeria timaiti enebe tenga getentali sometera kinirene nago tomeire ndoche ensoko bwakire Grand Dennis eke yomo soribwege susu no ale corona kuro salam scrap we kachiba seito tebanga watching live
no arime yomorobire ensoko bwakire Dennis Kukupai kurwa Tasha twabokire wia no turime ensoko TV bwakire yene yaito buna butambe tosoetwensi ensoko TV nabayigo Barnabas kibasaute bensoko ne Modiana na Innocent watchinguro doha Katari nigatia bali bagende totuma ujumbe cyabo asena mbayitie studio manjito muligeria mo director itokurwa se studio ya Kabere na Erendo Chegari director Zack director Barnabas nabayigo Joshua babakwaniri bagoteba nga happy new year 2026 nabayigo merry Christmas bakoganete suko ngiye kyagaramba maitinga wachakire kuyarigania kwene kyabunangu chingirole ritsuko bunirigo manchito muligeria igonga announce sore mwenye ba direct bayitukurwa studio ya Kabere bagokwaniri nande mbakoganete suko ngia mambi yabono announce sore tokoteba nichinga kichichara la salama ikintu keno manchito muligeria ntaibigo gotebya butambe tokoteba nga ekere chinga kichichara la salama tokwanire fisi tokora mbale bwabwate egento batayitwikirania asubuguma bwabo mwaka utarachikoera tumetu so ikiranira nonse asore onye turaikirani toteba nga tokwa moyo ekiagera kiro mwaka ndo kuchiko chaka toteba nga ibinte byani ngo bigo chaka boigo amatuka ya tigaliti ibange orolenga igwa koleta mamocho onyari ko guchaka omwaka bya onye koro mworoki wase skuru naro ibanga orolenga omwaka oyo nga inamo chete otinda itiko koraba mochaya naro buya liganie omanye ngangu chiro chaka omwaka onde amamocha ali gwa kolete tochiko ya irora igonga eke to guchaka omwaka oyo noro niko kanetia mayo machito mulgeria no sia sore no chera mekimali babuga hoteba bluetooth sini kurwa marani wo chief following linet makogoti bobero kurwa utawala mihango watching live no ari miomoroberio machito muligeria ntaiten kwariga negochia MS yambaya ali agene tekwenekiwa tunyare utugo kumanyanga wikira boniga ngari agene tekwenekiwa eri naye kwanyara go kwimanyira gotebi ngari tsukuria tugukora igotogo so sensemo ya mangana maya to so sensemo ye gaseti tumayo koreta bageni baita studio tukwanire oburayo machito muligeria tokoina somo tubukomo keigo tunyare tukoirana tusange nahe eyemo aseyemo Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Kengele zasikika mbinguni zinalia. Sema magusi mwensi pia sima bitoko ruchinkongo cyose ipichense tukubatenga mwensi pigongo baganelia Christmas ekia amono mwakomo yekurega asigito seni kyagwanchi tenambe mogie Ensoko TV nyuranga gaigano konyora obwari bwensipi kubate bari mwensipi mubwate kalia kanda gasini obwate sangano yomino yokoranya sae nerebye ko corona and nerebye ka okwerenelia. I wish you a Merry Christmas and a productive Happy New Year. Mwanchumo ligareria Ensoko TV oboroso obomugusi inche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gokumanya buna no chiko bagukomerana na inche asemesa yama yakorwa Ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bego litukoria Jumamosi enseyamo nechinsa isatu chabotuko elio nchiko komanya mangana maya buna nyara kobaga gwateka kurwa se chinsemo au rongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bego chi county chonsi emirongene na isano na ibere. Ensoko TV oboroso bomagusi.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Omwancho muri gwa Nsoko TV omwako jigabo chibibira 2025 nigo bayiro omwako muya gocha asetole nasole bunaye omurigero rito toko gwakaranga mbiyamo sana asenge ncho yoko tachora na gotorigeria chinga kichansi ekaroto gikoso ase emeyega yega Yesu gukuru nigo tukusabira Christmas yekia no mwako muya omuya. Omurigereria bwa Nsoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi nigo guchikomera na nainche ritkore juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo che gukomanya aya gwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bwo mugusi erietariane Linet Nyambane. Amoroni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nsoko TV oboroso mugusi omwancho murigereri niga ruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibiri chia Gusii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete korendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyara ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Tigambate viesitori Painapi koratiga asa muleta nkoro kumilka sita daiga setore iga koro kwa Nsoko TV oboroso bwo mugusi ikaransa toya mutwensi tobwaterane unana nyore tomwanchu no moga kominto nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni nigo yaringe sasa vaya moga sari taoni. Eye ni Nsoko TV oboroso bwo mugusi maumifunga bwato moyo nyigwete ngatindi monto chereye nkaro mororo asamalieta bakondo kama Taifa 254 inde ime Nsoko TV oboroso bwo mugusi mrena nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Korwa igaiga asamaga choje bungenene amaneria Senate omwancho murgeri gwe Nsoko TV ntabe to koretera amangana magia bunane to wateka kurwa gaiga miyobo katakati ubumuchi o Nairobi igoika igabo sore nchenkuru kwa Daniel Omwaga ne yene Nsoko TV oboroso womugusi mwanchi murigereria ntobe to gwikirana ase chichiro ase to kumurekera ngaki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igo kugwikira aye omwanchi omurigereria ntobe to kurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabuani nebinde ebinge igo to skatonyegera gende gotengera egetaseni ya Nsoko TV obona buboroso obomogusi Eriane Kerubo Frida.
Manjito Morgeria ninga kiende gosentunde yende togosoa sama yanya rego kumanyali agendete kwenekiwa kurwa Chingongo au Ministry ya Kenya kolinde butambe nigote kurwa se county ya Kisii county ya Mera no tuguchaka tomanyo Morgeria nga ninki kendete kwenekiwa kurwa sabara ibaito tonya togochora wekeboni ga Manjito Morgeria toyari yende togosoa asti campaign mwakogocha nabego wacholio bonene mwako 2027 storage boygo igatia bara ibagendete wesokia na kwenekia buna kurari bari eganga yabo gucia asaba gusigo so cyasoma gusi Manjito Morgeria togo cyakabene kurwa se county usasoro ngura gusi okwana sobo gatigati bo mu cyo songo litweregoro nigaba bwatani bekiyombeke maikaine buna Matiang'i for Kenya lobby group kuroro ngura gusi nse kyamagia chupiribe sogete na kurari eganga yabo yo kumusiro muske Fred Matiang'i kwenekia buna gucyari go cyabuno mobwi asiganga yayo kuryo burai mense ya Kenya nigo babolia basai kwenekia buna ngwe sokebera sobonge iribanyare bakubwate kura na komochoro muragiyo libatayite Manjito Morgeria tonyoro robot yurkura se studio yetu ya kabere. Abu watani bekia magia jubiri kurwa sorogongo rwagusi abora sekyombegia Matiang'i for Kenya lobby group niko beso kirina kurarega ngayabo yo kumusira Dr. Fred Matiang'i kuraense bosio yobochori bonene bo mwaka w'ikirubere 2025 Today we gather here as a lobby group to rally behind a man who has shown exemplary leadership and dedication to public service. His Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i is a man who has proven time to time again his commitment to transparency and accountability and transformation in our society. As we look forward to the future, we believe that His Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i is the leader that Kenya needs. Ukwana barikirisi kurere mewe mochobo songo nigo bagikire bagusi bareba korere mamincha Dr. Matiang'i asikire nigo ikraneti ya manga asobo korere bwae. Matiang'i power. Power. Matiang'i power. Power. Matiang'i tuoma. Tuoma. Matiang'i tuoma. Tuoma. Twatebire ase sauti ya mabuna bagusi ingo mwana ominto Matiang'i takwenda gokorerwa egosori yeye abantu batayete komokorera paka nkaso boga. Matiang'i no mwana bwa bakenya bonse egasi akorete ligusi yoka yenjoiria matunda aya igakoreira abantu. His track record of success, his commitment to serving the people, and his vision for a better Kenya makes him the ideal candidate for the presidency come 2027. We hereby endorse His Excellency Dr. Fred Okengo Matiang'i as our presidential candidate and urge all Kenyans to support him in the upcoming election 2027 August 10th. Matiang'i oe. Oe. Form si form. Paka Matiang'i angie. Intego nko tebi omwana ito Matiang'i ngantu abana abake chensi twachandikira. Korwa karweto borayo bori bwa kwa bwatenga kiigwatene tamangana security kwatene tamangana education ebinte byonsi pibyasirire omonene togosabanga Nyasaye ori oregoratwe omorayo ito korugusi omwana oyo itatorae ebinto bibere bitato binyare koreke bisho Matiang'i oe. Oe. Matiang'i oe. Oe. Ekeumbu kiatokire kibwatwa obobuya ekigere anda Dr. Fred Okengo Matiang'i moroche gasi akorete chiminisi chonsi pia akorete akagorora ebinto byachire bogeka efisi abaiboli babeke irunga chanu ali banse gwakana efisi konye kurukibaki aletete free education bona anto ira ndi tochaka gwakana efisi ngaye efisi abakenya mobwachi basa bakuru efisi kake Chinga kichicho niko bakire mbya gucha sabari yaba chora sobo chori bokebwaita na kubaganiria maya asobo korere bwabo. We also wish to take this opportunity to congratulate the members elected recently in the by-elections, that is more particularly in Nyamira and other counties where the opposition front took lead. Your hard work and dedication to serving your constituents have recognized and have been rewarded. And for that reason, we look forward to positive changes you will bring to our community through your leadership and commitment. Dr. Fred Matiang'i ngambe yamono asogo itaba agosika tingateranga echama yaitu gego chigotwara free and fair nomination egona bonko welcome aspirant bonse biba so echupili togaende tokore fair and free nomination so that this to be candidate ebogoli biroge binge Kenya musima na Matiang'i arachakonyore sauti ne chinguru chiogokorega siasa Kenya Asibono baborire basahe wesoke na kubwata chikura sobonge eri gwikirania monchorire maya bosyo bochore bonene
We are here today to encourage our young people to take the first step forward towards shaping the future of our nation by obtaining their identity cards and registering as voters. It is only through this active participation in the democratic process that we can ensure that our voices are heard and our concerns are addressed. Kuripotiria Ensoko TV kuruboga gatagati w'umuco bosongo Nchempethuel Machin. Majito muligeria timaitinga wikira boniga kwa bwatire ekura yawo chitindatebo murayo gochora kolinde majito muligeria ni maitinga ogochoro murai ne ewanja kwago kolinde gokubolyanga kwa bwatire kura wikira boniga kiagera ntwarra murai bense nabo yega tiabarai bakubolya basaye besokia subonge na kubwate kura banyale bagwo chora murayiri bataite kuronto gosuka na wikase county area ya Nyamira ni gati abamenye kurwase county yo besokire na gotogiye nchere county Nyamira yabage gutumekenebo eningobo yabo se enibo yo yabwatu gitumwa ko 2025 no mwako 2026 ocha samagendero na kolengana nabamenye beseme yo ni goba motogire muske nyalibo oyoro mugavana bwe county yo asemere mwabereka gukora nonye obeirega kwe twara esegi nabe MCA bae asaboligwe kwene kyabunango cyarwe kirania amagendero nabegaba MCA bwukuboligwa bamwichinga ki anyarega kubekirania aba 90 banyamira amagendero. Maiga yomo controller we budget ya Kenya Muswati Margaret Nyakango ubeka county ya Nyamira koba namba 5 asobotumekyo buyabwe kibesa go kya magendero kiribago tumerugo kye county nigo ibirengeri biyasokiriye asegati yabo bagendere wakera okoboko e county ya Nyamira asemerememi ya Nyamira county am top ranking ko mweri the topest polling station nyalibombo yago toira takilenda abantu baranya kumuira ke siasa style gete erengo te mare okoregas tamone ngento kiamana keroro aso mukyo ya mentire tago te mananda menta keiko tokoregas una abanyamira nande tomomente kipindi kia akore tamu ya ego abanyamira basobo gavana borobu ntu ane kwanda kwanta muto oja tuakora miaka ya yote Samarida James yogera mose nyamango cento township ya bena baisano nekigo nento tubira bakari bunda mwana ndo abantu bari batene county ya mwana baje ke korora konye bari korora nekizo mushimi watoko kina onyodo bomenga ki Leno mongani ara besanga yirugoronge abaseyu arure se county economy kuna sema ya abandi se economy sema ya obunyakatari economy mono bagukwana abasensemo ya Nyamira nigo bagendere kumuraria umugabana Amos Nyaribo na kumusabanga hagendere kubeka engori eyu heriyo kweneka amagendero ngwenderale kweneka wase county ya Nyamira nade dote Nyaribo Nyaribo abasani tali abo kubekere goti abasani na baikaranse naye ande manyanga bagwanje tegozemba bagwanje egendo kora tokorere gazi ndundura koroka ato ninda ya idure ndoko ganyete nande toko okobeke kerogeke konyo otingire chingori gaiga tingire chingori ngaigunga senengo chinsenet nalenge sirare ngaigunga nganyariwe tongo irwale senet ngali Tanzania ko lingo changa gaiga aronyoranga chigari chao no chisubeti cyanya ukwara kende mucyanda nigo kobo boigo baereire nga nere bya chinsemo kiri kitarakuno kinyara ko bacigo ikerwa anamono hasa magendero hari atarayikiraniwa korengana neira yo mugabana Amos Nyaribo abegetense omo Nyaribo kwarokete health kwarokete for education kwarokete agriculture kwarokete mining kwarokete geregendo Nyaribo akwaregendo gekoro kwesaini chibese chiarwa ase account ye government ye county chianda kuchiga ikamna saini yakorero saini ase upande wa Nyamira mbya mondi kwende Nyaribo ntongia kugira ande chikasi ndo chembia chire chipasa linjikase ne na upande wa pasa linjikase ne muntu kase ne kujuru ato ndo kwenda sayo tote na mosoki kuchira Steven Nyarike Mune Ensoko TV county
ya Nyamira. Manjito murigeria tugutikana no roboti rukurase county Nyamira ni abantu bonsi baboriwe kobwania obogayani bwebina bunenchira yemo yo sansurekero baracane ose ekero baba chanire chinkwana libagalyo ko irase binebyo asekigambero ebikwira chinga kichintambe machito murigeria kurase county ya Kisii nigo bachakiri bene ensemiria eguchikwene kyabuna kogayanire nago igo konya ebina ase county ya Busongo na nigo tukomanyigwa nigo ribagali tangani ose nigo yerenchiren tangani boigo kigima imyomo cyo Busongo kolenta abisiyo Buna enchere yemo yogokiania ebine bigokorekana ase bigambiro byeri chiko nabuga kweneke buna obugayani bwebina korekana bore aso bwango bono nigori shirika ria Mediation Training Institute nsiyobora ibua ya Professor Mangerere nigori aruro basemi gochia ase bagayani kurwa se county ya Kisii amonere ya Nyamira imiyombo cyo Busongo ndoyego araba gusiba mindo to twara libero indamu amwe moko borogi nikiara tukonyora chinjera chingiya cyo gokoroki cyo kugayana emechando tubwate injira nero engia yoko gayane mechando tubwate injira yemo injira yobo gayani yani mediation injira yobo gayani yakonyira sa angete ise itogauka abagusimba manyetinga bugayani mbororo nakieko gara egarumu etanire ogatabikero mondo gatomerana kotini ekoti oikorroga nyemiaka nemiaka kina gyakena kinano tuligo cha komanya no yakaraki eko nacho lakini asense amuyobo gayani no abanyene omoga guchinguru cyoko ambaze injira ngororo nakole to kuigwana ikiara egarumu agayanire na moigwananire ubu amato buya bakogenderera emogo geokea oborogi libero ebintu byonsi ebikosira igoni goberali bagelio aliko jigore abisi yobogayani memo cyo Busongo yone nake rachi gotumeka ase emerobedio yobogayani twabale tere sentange na simule njirete yoko ande koti na ende kobwate umugogoro no yomino mechando no mimo aetanire egente ketangani inchu as a case mediation center kimedita tubwate gaiga kira highly trained tago nyaronde bwansi ko muge baro goro ke medita teke tali kero mondo goro ke medita ne medita igo tuabuli kero mondo aso esa mangana mediation ande to igora center eregalia Kisii Coffee Farmers Cooperative Union third floor room number 18 abno to achakera lakini ko chibosio bwango go mwaka bno ko chakomoya ngo sukatole na ande tutake center chinde chinke ani ki office so ja kolera manganayo bantu bonsi bono nigo basemigwe banchirane no bugayani bwe binari tangani batarabira ase bigambero byeri chiko abantu bane barabako mediata batamari ndo bakora inchu ase Kisii mediation centers to what mediata kire trained kire assessed kire interviewed kire pound ne ke to court of conduct kire nyaga okorre kire nyaga go sonsolera matatizo bwate nande era to kuigwana ase gati abantu baminto komoranje bono ntubwate Kisii mediation center last time nto igora Nyamira mediation center kero muntu ore ase rogongo rwa gusiyoro gima inchu ase center ni munyara konyara justice elimo koriye elimo jikoriye koti amatuka mangere elusive bona yakiranga na sore abantu bali bagosanete babere amo nori ogoja gotegerera oyo gotegerera nero gurupwa umugayani bali bajicha ulio yomo goseire nolio chagosoa aiga no kabakonyora libaga yokuigwana libaga bagendete kono gososananka bagambe kina kiabo bakugamba boka bagusaidiwa ne mediator gusomugayani babuye kina kiabo muna batagete nabo bakorwe solution asoro gongorwa gusi ebine benge bibira sebegambero mbira birengete amangani ya chindemero nego omukonyi bo commissioner we county ya Kisii nigatogye gitambokero yoko igora chia bisi chobogayani imeye county ya Kisii. Now we would be in a better place if these mediators were deployed out there in the field to try and mediate some of the cases in order to decongest our courts, our administrative centers, that is the offices of the chiefs, the assistant chiefs, and of course the DCCs. So it is a very, very well thought out idea that we have this mediation center open and operational. It is only good that the community here who have majorly land disputes, they are able to access services from
professionally trained mediators. Bono nigera bebuya ekera abantu bonsi baranje kwire getambokero gyokugayana mang'ana na boigo gochonsorana asobwanchani no morembe inkuripoteria Ensoko TV kurwa se county ya Kisii eritariane Wycliffe Orenge. Manjito murigeria tugutigana no roboti rwo musakito Wycliffe Orenge yinga kichichirusa nemega yeskuro niga abantu baliganigwe asensemo ya tabaka irikora ebintu bikoroswa na bigenchira bikoroswa kurwa serige na liegware lirigotoka asensemo ya tabaka ensemo yebungia South Mugirango okwana nabali kyamangana digo monchoria Okisa Soapstone Daniel Apepo abolirie abantu kwikirana cyenseme cyo cyakera litukolia mambya lire kitariki 20 weka kitariki 25 naibere banyarebe kwegokya nabagokora buni bintu bikoroswa machito murigeria turarigatia lya babete bakwerera twagokire kobana inu nigo tutagete gutwara lituko usama tuko amanene igoro yechigware ekitokora ka Soapstone ne kerenga kiagerire twatakire ko litwara matukaya tokoroka exhibition y'abantu kora manki amangana ya magenare inkerima abantu bange mona bagusi n'aba Africa baito mbamanyeti mangana manene gose bintu bire igoro yechigware no bori omugusi na igware na kiakora kana mbare batanya konyerora batamanyeti kikara kiaye kiagera ingare chire na ande bakora mu bintu by'abasongo una byamanyire kurukare so twarenga turige wiki eya mengima toigore ebita byeito mugusio nde bwensi nonya nabagera ba mintu bara na muntu nde bwensi ole ese county ya Kisii na Isiko ache arore igoro nkikegana tegoro ichigware na intu abagusi asenare tubwate bintu biregi ebiya tubwenete kwerorera kiagara ngumbu abasongo batwarire litukeri tubwata lakini bintu beite bitobibwate ntwanya kulitwara so exhibition day nigegocha gochaka totabe kuruchuma mosi yeye tariki 20 pakegende kitariki 20 na isano ibere ondi bwensi obwata abana abahiri abasani nabugo chobera ali tukoligima na ndente kitobeke bintu bindi buna chiema ogwikaranza kwanyu nonyene kawa eriye kegusito koro komo musike ekaro kwanyu nyure kwarigererie bintu usagutakana bukobora lakini akanene nkelina umugusi namanye igoro yechigware anga abantu nkoru bari nonye Isiko bunabona bisa kubindi bigotwara ibintu ebi bacha barora Soapstone kiagerege gekera abono iga kinse kiangumbu ngogetwara bari bintu togenda dokorosia n'ikisambu mbali togenda dokorosia bunabona togenda dokorosia maboba n'ikikosa nchirega iga na bintu binde mbiro togenda dokorosi kuruna chagita asigasi ya kisha kigaiga na aberire miaka 8 gaiga ngendere togonya kurwa soboma okay abaibuli baitombale ngoro mbagendere korosie bintu ebi lakini mbaika basire twagendera gwitira obugima obokongu bononga sina nkinkinda nyare kobango koranga nyakorra birimo omusati gete nyomba nganyakorosia kemekemo ngachanga nyona nje na analeire igo iwe ya kuonekana bora na bora zaidi na sabana bagukina buna basaye eto ko batebinga babwati simbaratere chikorumagega baligere nganga kia baiboli toko bachandikira ngana eringa tokorusi eto enonye ni chiro ni togokorera ibi ebiasara rende no nebiga tobimenta ngendere gotomentera abana baitu basoma abongo nyore ndagera yani lituko nabongo nyora none besa na simegara none ndagera yani mugondo wetere gwaye igongo baimisa ondegwansi yukaranste Isiko atese company yaito yibagandiro moshimi goito Apepo tari konyara kabaga gokani ondegwensi mono abasai mono igongo imisa bana abasai ondegwansi yore Isiko ache na bakwegera anyore Jito murigeria kwegurenga noganirwe ikera na cyensemo kiria cyensemo ya South Mugirango hasiyesemi cyatabaka
na yororenga egwari yo kwansambale batamaitinga ninki ewari use soapstone ikororenga ibintu mbire bikoroswa kurwase ewari yo nandinga kibikoroswa mwanchito murgeria naye totebanga nabageni boka baganiri goswa kurwase chinsemo nyoro mugusi nigagusiro mugusi koleno muri kibwe bitabu kyamangana yeke usi Dr. Ken Nyakundi nigo abetega kora gose kwariganyo moyega oyorengete kolenda chingege kero chomo gusia se skuru ya boroso yaitibo mewodi ya monyerero mwanjito murgeria nsemo yebungi aktutu chache no taso moyega oikerentwe na borai na bwata nigo chinsemecho aseberete ganga yabo nigerengete gochengera omogusi ekemira kyo omogusi nabayigo kwene kiabuna ekemire kyo ko bakerege ko bwatwa wachito murgiria turarigati yali abetega korekana asomo yigo yobetego kwariganero na Dr. Ken Nyakundi oyuromoriki Kagokwana n'Ensoko TV omuliki ndabasia Dr. Kennedy Momanyi nigatebire asebiagwa birie binge anyorira soboliki bwaye nabere buyo mugusia sanke na gochengero obo buyobwo twachamo muna bagusi bantu bandemo gocha koigwanga ingito bwende gokoreria obugima bwaito bonchoreria babobuya ekerenga gito kialengerero nkerianga tocheamo tonyora abasemia batosomie igero muchakano bwebinte binge bigocha ekero tugocha kurangeriwa gokira bengane keombe kiabasaye abasaye toche ngonye abagaka bache aba toterine bosia bonsi bante biringa mbale yange naende gocha egere bacho gukwana naintu Homosike Bernard Omwansa nigaro monogeria siritongo lya Gusii nigasegetira abantu kubwate chingekero chomo Gusii abuna enda sagoteba nigere buyo mu Gusii gotwara bagayani kati yabo abo bagusonsora na mangana ali asigikanete na okoroba nkule okoroba nekero mongina akoleto mongino tabwati abana oleto mongino nde waligia mu amatonde muinawo mokonya sokonyora abana ebinte kabirebi mbimanyiri nerichiko rijiko wono togotumia mono succession nerichiko linde lya marriage ndiriko organize gosendi manyeti manganaya esauli yayo na rotwale kuligererina na kikero twachiraria na kiere buya kero tobwate abagayani aho bagera bamanyana asegusi omongina na bakoleto omongina onye yanyari kaniro osirire abana baria igo bakwirwa na abana benkeria na barabomba bwate kono mbatakire konyora engeria kurwase abaibuli gosaso moibuli oyorarire ebina byonsi pia bigo takero byachire bya koti yetu kunyorokana court next mediation yani elie bwatire na kotini ona mangana gocha chire asetore igo tokoligere litwaro egento bakorokana screening twara ne kineke ngikani neri jiko nange genda sense mojo kugayana twabitoma gocyase abagayani bali baro nabagayani abambali basomire naende bamanyire na igase kotini nimanyita abagayani bonse ndoli ko yareri muntu nde bwensi bali babeira accredited bagenda bakwana nabantu baitu kero baigwananire buya ya bareta mangana yigocha story na kera abeirebo twanyangerana na ali mwigwana siko bono tuanyara osirie muna order abeire bono na nense moyo guchika na ndo ndeta gwetani ali mwagwananire Lilian Chumba nigagokoreke bagone kiombe kia FIDA Kenya nigairo koboko ebyombe birebire gati yito ebibiko gayana mangana buna bwenete unenjera ya moyo gukora chisegi chegenka. Nikiongea kuhusu mambo ya akina mama na mashamba, mambo ya malezi ya watoto, mambo ya akina mama na watoto kukosewa haki. Ni mambo ambayo tukiketi kama familia na tuweze kuyaongea, ni mambo ambayo tunaweza yatatua tu bila kwenda mbali na mbali kujaribu kutafuta njia ya kusaidika. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza ya kwamba kama community tutumie zile njia ambazo tuko nazo na tutumie wale elders ambao tuko nao mediators ili tuweze kusuluhisha shida ambazo zinasumbua kina mama. Professor Ratemo Micheka oyore ngomogeni asomo yogoyo nigera gusegeta mwamu Gusii arigichisemi nabo igo emanyeke mira yito buya nalyo toramenye bune amate chisemi twasoma nandutomende mila yetu buna turaba Gusii nonye nekera twasoma twamanya atwa wita segete
tumanye na tuche to ende tumanye uchibusikana itoko enda. Vincent Monda, Ensoko TV. Manjito murgeria tugotikana nayo na usuka mutweni kabisa kubire no mubaro mokemense banyore tomo esoma igayo muraibensu ya muruto kubaina kiria mugendero raschinsemo nabwo kubwaterana serikali nene asimo no kwegwa mabaga yemirimo ayaniga korekana teritsu kuri goro manjito murgeria somo cyo Nairobi cinga kichugo cengera obwene website kwebyo. Omurai bwense William Ruto utikiro gotakiwa weke ganta kia masomo yeti milioni 5 gusira abana kuri bisa kwebike nigaya kwanaya asege karona bateneri bebisa kwebyo imeye nyumba y'oburaya ya somo cyo Nairobi tinga kichugo cengera litskoria bene lyebisa kwebyo. To translate this policy from paper into lived reality, the following measures shall be implemented with immediate effect. Number 1, the immediate establishment of a Kenya shillings 500 billion National Minority Scholarship Program to be implemented in partnership with private sector players and development partners. The program will support children from indigenous minorities and marginalized communities to access both secondary and tertiary education, ensuring that poverty is no longer a barrier to talent. Ruto nigabene kiria bananchi abo guchia kwenyorera mabaga yemeremo kolengana neli chikoria Kenya anene mono kulikwa kwa borokia tinga kibono abananchi bebisa kwebyo bagochikubwaterana ne serikali kwene kinsa ya Kenya ngusikire mutwe. Katika sera hii ambayo tutapeleka bunge tumekubaliana ya kwamba katika kuajiri wafanyikazi wa serikali, kuajiri waalimu na ile ajira yote inaendeshwa na Public Service Commission, tutaweka kwenye sheria. Sasa italazimika ya kwamba wale wachache katika taifa letu la Kenya lazima wajumuishwe kufuatana na sheria ya Kenya. Okwana sege kalekyo omokonyi bomorai bwense kiture kindiki nigabene kiria Bakenya bebisa kwebyebike guchia kwegwe bolendi boisaine tinga kibono batari guchia gwatananwa igogo chamo na kubwateraniwo asemiro berio ekorenta magenderero imeyense ya Kenya. Sababu mambo ya minorities ni mambo ya uchache, na mambo ya uchache ni mambo ya Mungu. That's what the Constitution says, that minority, the number of people who belong to a certain ethnicity, who speaks a certain language, hiyo ni mambo ya Mungu. Na katiba inasema walindwe hata kama ni wachache. If anybody had a doubt as to whether Kenya is a land of equal opportunity, I am the best exhibit, the best example to prove that indeed it is possible for anybody from anywhere, from any background, to occupy any position and to contribute to Kenya's development, irrespective of our background. Deborah Kirbo. Kenya hoye! Kenya hoye! Kenya ni fire si fire! Kenya ni noma si noma! Ensoko TV. Majito murigeria totana no roboti robetero kwariganwe no musakito Deborah nigo bantu bose kiombe kya borokia gya kupetige kubwaterano mu bunge wensemo yebunge ya Muhaya omoko milemba nigo bono bamochirie kiombe gye kyokorukya borokia kia TSC asogotakirania maganyo ya borokia asate biro buna nigo borokia bange batararikiwa naboigo nigo bamochirie kiombe kya soko ene kya buna tiba asogotanekia enkwana banyarite bagutwara gusigikaro na gukwanira igoro ya borokyo mwanjito murigeria turatigerega tiaria bagukwanira igoro yokolikia na bagukolikiwa kwa borokyo. Lobby to president on 13th of September when the teachers, 10,000 teachers visited the president at State House Nairobi. The president did commit that according to the way according to the number of teachers, the 25,000 teachers being promoted was just too little given the number of teachers and the kind of outcry that the teachers have had over the years that they stagnate in the similar job groups. However, the union is concerned by the slow pace
of action on all the other issues. In particular, we were shocked that the Teachers Service Commission had not made any funding request to Parliament for the promotion of 25,000 more teachers during the upcoming supplementary budget, which is due by the end of January 2026. We were also concerned by the Commission's failure to convene the technical committee charged with reviewing the job description for teachers, which is a precondition for the review of the career progression guidelines. The committee, whose CUPET representative is Mr. Paul Maingi, has not met for more than 5 months since its formation. We also expressed dissatisfaction with the Commission's policy guidelines on intern teachers, which we fear may turn teachers into casual workers. The guidelines provide for open-ended internship service without specific timelines for the confirmation of intern teachers into permanent terms. And most regrettably, the Commission blames funding for its failure to convert 20,000 current interns into permanent employment, yet it had not sought such funding from Parliament. We were also pushing that the President give teachers or the teachers be given concessions or priority in the affordable housing. And the President had committed 20% of those houses, wherever they are finished, to accommodate the teachers' interest. Manchito Mulgeria ekine kirero no kugania kwa borokia kwegurenga ekyomekeria tiase kya mochiwe singa kitoro chengane school bono nguche chiri koigorwa katogo chengera omuyega we Christmas osesugoko wegoni gotoko nyoranga chi school koigorwa chire kyagara Manchito Mulgeria no togotebanga next chinga kichinde no togosoa kertwa kulesuko no togosoa se chi school kyara borokiwa ritkuria rero nabo ritkuria igoro bacha gitukurangirwa chi school chiri bari bakoreta matemwali ya KGC ngono gusaba goitonga ekyomekeria tiasikera nyarege okwikerania magani abarimu banyara bakwirana chi school nabego gukirania emerimo yabo korondo murwaniri bwekergo kyobora ibense mense ya Uganda Bobi Wine bosio bobo cholyo bonene mutinyo mutangani omwako gocha niga mochirie serikali ekoragwa na Yoweri Museveni asogo sega segiense moyo kwa meria serikali chinga kiechiche campaign asenkwa na ya Bobi Wine niga ireire bune serikali nigo yaboliro morembe asaba bwatani baye bagendete kubekwa byara richiko litali kubwati wa Manchito Mulgeria turategerega chichinkwa na chiae Bobi Wine. We have also quoted the Constitution in case they try to subdue the voice of the people. In case they try to steal the election, the people of Uganda have every right to stand against that. And that is according to Article 29 of the Constitution, which provides that the people of Uganda have every right to protest, to demonstrate non-violently and unarmed. And that is what we call the people of Uganda to do. Museveni, if you know that you're not going to rig the election, why do you intimidate the people of Uganda? Why are you scared about the people of Uganda demonstrating against any vote rigging? So I remind you, old man, you cannot intimidate the people of Uganda because you cannot kill all of them. To the people of Uganda, Uganda is your country. This is your opportunity, and you have to use it. Opportunity is one thing that is ironical, especially to you, the young people. Opportunity is something that you, in most cases, see only in hindsight. In most cases, we only see opportunity after it has passed. And we realize, oh, that was an opportunity. But in opportunity, always in its current state, it seems and appears like a risk. So don't look at this as a risk. Look at it as an opportunity. Opportunity for you to legally, non-violently, and morally stand and assert your right. If we do that as the people of Uganda across the country, we are going to liberate our country, and Uganda will never be the same again. Now, we are heading to Selere. From Selere, we'll come back to Soroti district, and we shall have our final rally in Soroti town. We continue to be disciplined. We continue to be non-violent, although
the police and military behaves in an unlawful manner. I encourage all of you to keep your cameras running. Keep your cameras busy because your camera is our biggest asset. I thank you for God and my country. Moving time. Mwanjito Mulgeria negati yali agendete kwenekiwa kurwa sensemeria ya Uganda kwarole Bobi Wine niga kuma mochimo raibense ya Uganda asogota bikomolembe chinga kichi campaign kolende negati yali twasangire nayo Mwanjito Mulgeria kwarole nga campaign bene nabega aba 9 mbaga saine ko rweganga yabwe gati yabali batayite ko chora somwa koyo kolende Mwanjito Mulgeria nchana wotebinga ni chinga kichesugo kuna ndende ngende twotebinga erende nando nyolinga ebotambe to kwebolia what next tobo gati yali bali bakwebolia nga ikibese cyachite nga kinatumite kibese usodi wo kikoboli gwanga nga kigwatumite kibese toenda somo tumoko kego Mwanjito Mulgeria toirane niringana lituli mu amuri tsukuri ya lero nabegiga state. Eye Nensoko TV Oboroso bw'omugusi. Togosoa asemeyega Yesu gukuna boigo omwaka muya abagendya bafara nigo tokubabolia mobe maiso ase esugukweyega korwa semesa yamangana maya na nche Frida Kerubo nigo tokubaganilia esugukwengia na boigo omwaka omuya. Dad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año. Bieke mo Mwanjito Mulgeria kwa Nsoko TV kwa beiro mwege no asitore kwa nyaka bago gusangama na intwe gesatwa gachagete gitseni gen Nsoko TV twa beiro to koretera mangana magia nabo igemero bire ayo kogokya goseme nabo yo kumanya chinsa na 24 matuko na 5 na bire wiki chinga kichiga chemeya Yesu guku no to kwaneria otware esu kwengia nabono ekero to gutambuka ocho mwaka 2026 nigo to kwaneria omwako muye bwo murembe na masine chindi kongoro kwa Petuel Machin. Asokoligia gokogokia kogosemia nabo igo gukomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obo wonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugimba bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya Mwanjito Mulgeria koligia komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na nche Frida Kerubo na nche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato. Eye Nensoko TV oboroso bw'omugusi. Omurigereria bwa Nsoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Nsoko TV oboroso bw'omugusi nigo gochikomera na inche ritkore Juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo chegukomanya aya wateka koru chinsemo imeyense gendra gotengera Nsoko TV oboroso bw'omugusi erietariane Linet Nyambane.
esiro yobunda bwense kurende tari nchira ndio sura krobolemi obyoke enyoreri bagaria bene kwaegwa megerio chisemi nobosemia igoro yobolemi bwekerero nechikoringa asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyini simegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kuri asaberemi chini gongoro ka pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomoguse. Eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Manjito Margeria wigetaseni Yensoko TV nande tigankwariania sensema ya gatatu yechiga seti tawateba butamene chinga kishini tukumanyanga na liagenete kwenekiwa kura chingongo au chinsemo kwanyara bukwimanya Manjito Margeria soko kwane nimbwate gazeti ya Daily Nation oyo mitawate gazeti ya The Standard kurene ntara mwarigania Manjito Margeria litkoria lero nateba ngatiganda kwarigania mane gochiko korentera lingana limwamu eligoto segeta butambe asegeta sengetu Yensoko TV nelingana litu limwamu litkoria lero ligotebanga omolemi goikamane ebando kumanya gose yakongire omolemi goikamane ebando kumanya gose yakongire tibaitianga kikumanya chibando chia Manjito Margeria nga yakongire kwamara kumanyanga bono obolira boli bwarurire chiga kichinde nande chioko yesamba gose gocheberia tigangaligania yo minto Innocent Onyango Wancho Margeria ya mono sana se Diana mbia mona samali gani? Asante sana. Karibu. Mbia bono ntategateba nga kale nabugite. Amaine. Lakini ibintu mbire byaganiri gokorekana buna twoteba bantu baminto bagendete kuri yenchira bakogenda busi. Nachikora soka sinina harakoba abantu bane baragenda airport bagende busi. Ikwate Innocent umeite kemonga. Na nile nyuli Margeria. Aso Margeria lego kichinga kibini chiga. Norogongo rwakusi bono neba marieta alikuwa kwanete abatebi chinsemo buna chiri chiamanga ise chachi kororekana buya kabisa wende chinsemo chirigo ma toke gokurwa sakuru kubiticha numa tasakuru kubiticha bayi yige ticha yukamanyete ticha ne oyo kogende chinsemo chianyango so ogende lia trimba chinseme kabine chona bokunyara kaba okwego kya senga kya bono mambinga kikwaboka mbiana boka Innocent andi butambe tote banga tumwakire ndo monguru mbia mono mete chinga kie chiga ntiri ko bangia na maena
indo chichia minyokire chikire nse ya moni chitaika 12 na korora kuri nse ya Uganda Bobi Wine igakare gateba kali kumigumono abakali ko mumigereri sana anda otebanga molembera sensemo yae tuyo watabire nga mulimi ataramana bando tia kumanya gose yakongire takumanya pi machore na kalire kera machora ali akalire tutamanye tinga arongoro kialingi chiara siri chiabeire innocent garenga machore usi na karolire nebigongoro machore na arengo nebigongoro mbia rengoro kimenda machore na arakalire chibando mono chinse tuchikuna gotera kuruensemo ande konyolinga kare na kalire mesie bando okay lakini rero ugacho gaja Nairobi turayikero yeli ya jibando chia unjoeli rero teri gwanza maite lirikare ebando yakabune irugora rero bando bunga naiga kware koye ebando yangana buno mote koye kumba kwa manya koye buna kware konyora chia mete ibere mugachi mukareta lende gose tugachitukarenta gekogera tutatiko bekiro nde blame tugateba ngatiga tomentali igesa tukande tukareta moyo tukabeka simigondo yaitu megondo itega kea tugachaka gusimeka chibando chinga kichiri bateba chia nusu mwaka tuasimeka mwaka rero muna mwareta nande njikaroro chikali gusimeka no ne baeda yemitinye 3 igo negative bintu biri biroro kurende bateba nga lazima okore video manyangento kyabwenere amaini tubasa guchaka gusali bintu bitaraba kwaramanya kwara confirm mwanchu muligereri anamono ase tutete koso ase chisemo chichi gazeti Diana Nairobi abantu ngabarochi achetu kwenda nonye muina alikoligibaga tebiko yayo nalole chipagi sana chine nabantu bakuru chinse chia Michael chize chia Michael bakuru chinse chiri chia Michael ba Barnabas na bagatutebye timu yaba yarule chinse mo chia Qatar nabo igo nindo cy'abantu bari chinse mo chia America barega igagisa mabani n'abatedi by day chiroro chiri bosongo chinyumba njire bakoroka Airbnb chi Airbnb chimo gateba maite ne nyumba bakwanda bari yebwa tobomenyo nyumbe yo kanyara gosenya kebwa teru umwe ya mutogeruke 1 bedroom gose bedroom ibere gose isatu abanta bamenya buna muabo kanyara bwate sitting room asa ikaransete kitchen yali nabakogoro bosikuru supermarket ya rugororo wakana nende chimbuche kiregento nabakorera abo imiyega unabona ababwate imiyega yabo ye Noel ye Christmas abandi nabo bakonyora nga bakona koberoro nande abana rero mbanyora kiredigete bakari gotara na kiro cyo kitaliko nakugania onagobeka satambe kasi ni garakini gakobuga bakagwa kumisana Ekoroko nga kibona akoroko ka robot kuna rocheza kyabwata obe akuogi bobe sana zaki ere gacha getekera chita kikunyuri gitabu getenare gosoma onyangia linge mwisho wa kosa ekera bari gukwanera muibuli yo machite school ochikorro mwana oya ale bateba mangana yekerero bunachire akaroro umwana kale gotengo konyegeria umutwe umuibuli uri akamagate muangalie yule murigereria uri orwalire amanya batebunga ya tararwara turara nabwate vidude egwaya nere gwetari na ere kubyo muziki akamanya kubuli mangana ya matukai rero gwate likororekana rero babwate ubuntu buri wireless bagitia matoiga ano konyora bana konyegeria umutuga bagona konyegeria umutuga mwancho murigere ni chinga kicho konyegeria umutu ase bali banyoreri bagana goswa semeyega ye Christmas anamono togateba nga Merry Christmas and a happy new year 2025 yatwale amagana mange mbale banyorete mirimo mwakoyo mbale banyomire bona togukwana babange tuchikonyoma gose banyomire gose banyomiru barororo ase omwakoyo basaletie nyoma yabega salika barororo ase omwakoyo banyalete ko bakogenda sekerengo kinde igo nebinte binge okonyora byakorekanete kini omwakoyo gokoinyorwa ase ense ya Kenya ya Musiri Raila Amolo Odinga tetonda sense mu gazeti mwancho muligali asema mbia bono litonyara ko batokora gazeti chine nangi chiri chikonyara ko bachigokwana na bunoro cha screen yago mwancho muligali gabwo nindi kontagete tuligali gazeti echingi chigokwana asema mbia bono nindo che gazeti ya The Standard yotebanga State House Lajiz nga ki enyumba yomurayo manane bwense egatumegete chibese chinyinge kale goteba mwaka wetete nigo abasaye banyaltwa bakorobekana
asikiri bare koba bakomochia serikali ya William Ruto na anamona akanyara koba gagoralia engakiywe ekerara ng'abasae babeyire mono nga obekire ebitango byo chikoranga ense ya Kenya ngotumekere nibe uya kolende inyali koba gego kegwe into bakuruka ngo austerity measures kolende ase gazeti yabateba nga bado obi inyombe yo murayibwense State House niyo tumeka chibesti nyingi. Gazeti ya The Daily Nation ni kaliko kuananga chibilioni 5 choko agacha chi industrial parks na mwantu wa Moroche engakilia oyo kabiro mu waziri bwa magana yebiwanda Moses Kuria gago tarase chi county abakaleko teba ngobo tutu kanoni gobo kubwatekani gworo amagana ali se gazeti ya Taifa Leo asekoleka teba bilioni 5 zilivyo kunywa maji yani chibilioni 5 buna chia nyweta mache na nemono bakaleko teba nigo bono obututu kanu obwambeire bokorolekana mwancho muligelia se gazeti ya The Star bagatebanga person of the year umuntu bwo mwaka nindo chebicha yo murayibwe kyama gya ODM yo busoyo kabere murayibwe kyama kya ODM musikera ila molo dingo ibono ulinyagosira mwancho muligelia mugano inororo negati yabarayibali banyaraka bagosiri ubugima bwabo egento keligia korolekana kyaletire oboromono ase gazeti ya The People Daily ngo kwa nabale stalled states bagatebanga nensete neine ose emerobelie etaliko kolekana buya abwese bakale gukwanira igoro ngaki enya serikali yanchiranire nga ebintu biri bigwete oso emerobelie etaliko kolekana nande yanchirani ngubugimo buna wabokogendera igokonyoranya health care etaliko koragasi serikali ya normalize rigose batebire nga yanchiranire ogotakolekana kwebintu ngabono kuno gwancha konyoranga nya education abana batariko jora chibese chinga kichire umuntu yogoshtuka serikali yaroringa n'ibintu bya kawaida igo bakari gukwana somugano ina bokoraga abo abakenya buna babwatete asobosibwa abana kwebolia mabolia mango mwancho muligole se gazeti ya The Nairobian ne gazeti yego charo sigungaite ne gazeti ya The Standard lakini kuruse publication yego soka ase ikingo kwana bale ubugima bwa Cyrus Jirongo kurunga CJ asebo igago kwanekana buna umuntu bwate chibese obwate chinguru chinyinge na boigo na abangina baye mwancho muligelia bakurukunga bono abatakanwa bwate to mwancho muligena bugonyara kaba kuwesomera na namono kumanya Cyrus Jirongo ni ngorenge ase gazeti ya The Business Daily kale gotebanga CMA queries EBL over Diago exit bond timing mwancho muligeli niko bono bakali kubolinga maboli kuboli kwale se company yokorosi binywegwa ase bagatebanga NSMA yamogose bali banyaltuka bakobekana baruchishe ase company bagonga Diago kunyara ko babakwerusia ase company yo niko bagatebanga okoni go weji shares echo niko bono kubwate amaboli amanene igona bugwesomera umanyenga bali bakobeka chigo synergy bond abande bali begete shares ase company ya East African Breweries Limited unyara ko bagukwemanyira omugano yo Century Weekend togenda se gazeti ya Mwananchi yuere kurwa chinse chia Tanzania niko bagatebanga daktari Mwigulu ashushiwa zigo la kero iwe kwamba korekananga sensei yo korekana Mwigulu timaiti goseno prime minister bwenseyu okoranga na bakanyolete obokongu sana sekali gotebekana ngali orochili arabere likorekana ni nabwate egazeti ya The Daily Monitor timanyeti gose mu producer tananyora kurwa sensei ya Buganda asana bali kubuli igoro yechisabo bose wechiko chikura chiko korekana sensei yu ya Buganda negati yamagana ali yale sechi gazeti semambia bona gotwara kumanyiri naboko jara kababo kwegorera gazeti iliyo tagete nyari kabako wesomera Century Weekend kanchake ne gazeti ya The Standard una nate banero mbata soko bako kwane mambia bona wancho muligali nigo bagara tabanga ngaki enyumba gose abisi yumurayibwense ekale kubage gotumeka chibese asobonge na anamana bakare gotebanga kubwatekana no kurubekana kwa basaye ba agency yababegete liberera murayibwense Dr. William Ruto nigararetie emerobelio chikobage ko keya obutumeki bw'chibesa ase obisi yaye kubwatekana nelio rocheliaro rekanete chinga kecho igati yaboni ganyarte kobaga gotebanga oyeiri gosorusirie budget yarenge gochikobage gukora ase bintu binde biribya chikoba bigo konyo bisi yaye asanyarte koba gako
kana gose gwanchana na gutabaliki bali korugunga chief administrative secretaries abambali bali gotebekana koba abakonye baba waziri ase wizara ao nabo igo agateba ngani gali chikoba gakurusi chibese chiri chikoba chikona nugochia ase umurugi bwo mokonye bwo murayi bwense nabo iga agateba na chiri cherekana nugochia ase chiri cyumurugi bwo mu prime minister gose mu waziri monene imense ya Kenya nabo iga akanyara koba gakurwa egente gatebekane ira yokoranga achikoba gagukora e budget ili talikoba gakorolekana ebisire ase chiobisi ao nabo iga kamagoteba nga nigo bolingolia buganeri bwo koligerelia egente gikurukunga amakabeso ya serikali mwaka wa lile na kurubona iga mwancho muri kuruelio nigo bono mo controller of budget yagendete kuruchiri bot chikorokia buna obisi umuraibwense ase emyaka 3 metinye 3 ya etire nigo yaberige gutumika gwetani ejibilioni 4.5 yo yateba no mutinyo gatano kabero mwaka oyo no mutinyo kianda na nigo bakare gateba mwancho murigerelia negentoge ko bahe korokia buna serikali ko bagutumika mwancho murili egati yabo na bukurigerelia iga expenditure go sobotumika bwechibese cyabere kigotumika ase obisi yo muraibwense se bakare gateba nigo bono aberega gutwara chitaro cyo kogenda chinse chisco bogati yabo mbaligeretie meshara gose wakano kurigo chikoba gokoye gochia asaba kolimira baroro nabo igo chinga kichinde no nyene asibaganyara ko bago komba chi insurance amache buna wakano nabo igo asako bagagotara mwancho murigeri imeyense na isko yense nabo igo OBC yo mokonyo ye eyo ekoruku yo OBC yo mo deputy president nero nigebekira maiso ase kale tebekana nigo yanyara ko bage gutumika nero chibese chibwate ekerenge keneni ndo cho OBC yaye nero nigo yaberige gutumika chibesa semeshara igati yabo chisabali chia ense na isiko yense na mwancho muri chigali chiabo chiri chinyara ko bachikorosiwa negati yechibesa chinyinge chiri chibekire asenseme yumugano ibuna nabatebi kuyobwatinde wikese page ya kanene ya gatano Diana tigatatebia yale segazeti ya The Daily Nation. Manjito murigeri ya segazeti ya The Daily Nation tigambwatini umugano mwachikubikano yo Innocent awatebanga eskando yejibilioni 5 cyari kwagacha chinda sirigo sebi Rwanda imensi ya Kenya ugo chakiro mwako 2023 asiba gukwanira igoro yo kabiro mu waziri Moses Kuria sa gukwanira ngakirali ngasoborayi gusubunari ngo mu waziri nigachagetie emerobiri yo kwenekya bona chinda streets ngwagachire Ashi County imensi ya Kenya bunenchire ya moyo kubwatuka emirimo gukia sabasaye Moses Kuria niga gukwanira gatie County ikomi ekitaraikiranya wikira boniga industry echo gose kubwaga cyobu au kwanira igoro yechi county kominaisato aseno nyene chi project ejuchira chaka cyobwaga cya kwane county ya Bomet Elgeyo Marakwet Isiolo Kisumu Lamu Mandera Makueni Nairobi Samburu Taita Taveta Tarakaniti Turkana na Bego West Pokot na Bego agukwanira ne chiri 30% yo guchakia kero muraibensi ya Kenya nigabwato murobiro bochkwene kyabunensi ya Kenya ngoskire na wika first world use eberengo bya ngo babire bigokina akwana ya gati county chiria chire 16 chire 30% yo manchito muriria kolende no chirolega gwa segazeti ya The Daily Nation asa kwane county ya Vihiga Kajiado Nyandarua negati chinde nabego abotebanga 14% 50% as county cho chire 14 na chikire 50% yobwaga cyobo asiboiga gukwanira nabego komo chiabaraye balia abara bunge asoko etia egati bill chiri chitariko konya sobwaga chikwensi ya Kenya bono niga gukwanira egati emerobiri gagotebanga enchira ya moyoka muraibensi ya Kenya yaranyarega gusikensi ya Kenya ngwetera obwaga chibwe industry osebi Rwanda ibiranya bikorenta emirima sabasaye nabego gokinia uchumi yensi ya Kenya mwanchito murigeria mugano winigora se page ya 4 egazeti ya The Daily Nation page ya 4 ne page ya 5 mwancho murigeri unana batabia Diana Kwaresre aliale se gazeti ya The Daily Nation anamona se kwabere gukwanira ngaki umurubiri bw'iji bilioni 5 igore chi industrial park onyara takoba gukunywa match Diana ngenteke montete gateba odiga tolese 5 trillion chigo chikoba chigotumeka kubeko boroso bwo koranga twanyara ko batokonyora magendera nemono asaba batebanga nobwaga chibwe chipara toligeri no nyene chinyagitari twabekire chinguru cy'umuriro cyakini wese kerengo lakini ise ko inyoranga engakie yamekero mu waziri oyo Moses Kuria alenga service na tarita se county chinyinge sani gati yabona murocho kogenda se county ya Kisii akagende county ya Nyamira asaba bwategente ko rumwe chapter
ose ebechi ya moyo gukwanira magendero barachiko bagokora ase chi county ya kurukunga industrial parks ichi cyari ko bachichi kwagachwa na ko ile sense ya Kenya ase bigwanda goikira boniga na mabuli ya kuboliwa na ichi ni chibes chiasirire na chiro chitakire kumanyikana nga kichiabere chigotumika na nuruche na mabuli agendete kororekana obisi yo mo control of budget yeteneire no muswati Margaret Nyakango nurucha mabuli agendete kubuli gore chibese chibuna chiatumegete naboni gense ya Kenya kererigireti ko chikobage kwebeka soboroso bwaye bwo kogenda asobwa gachibwo koranga ya soira sebirengo gatie chinse chiri chibwata magendera mange buna Singapore mabuli nara yo gutumika nande bakubulinga onye chibilioni 5 chiabirenge tuwe chikoba chikobeka uboroso bwo korosie bigwanda aichia chiete na igwete igoro yo rumurwanira libwo kuriye kirokyo bogaba na se county ya Nyamira musikeke moni barengege na Ishmael botukare gatebega tia mirobeli ya begete no chikoranga onyale ko bagakoranga banyale ko bakogenda busyo na kobeko boroso bwo kobeka chi factory go se chi industry ya sense meyo yento kera kingo na kweboli na inche sinkara stenkelinga blueprint ya chire tali ese Moscow yingoboli bweka lakini ese ya Kenya yo Kenya ne ya rolekanete wakere campaign binte bikoro kunga industrial parks omoelio gento ngio turaba se koboli twese guchaka gukora feasibility studies na buranyo lekende ngio kyakorekana onyege korekana ichiko down chikale county chikale kolete bintu bikuru chinse chisiko ya chikone umwancho muligereri nabo wesomera umanye nganga kichibese chibilioni 5 chikobwatanirwa na anamono Selieta Moses Kuria uyo kabero muwaziri webiwanda na anamono ruseti wa ase wizare yo akaenda kabomo semi bumurai wense no mweli akitigie mirimo nande bono gagenda teko na goteba ngango tinyale kiama kiaye ya chama cha kazi igaigo mugano ACPG akanebuna twakana igoro y'ikibese nabokoranga ki AOBC y'umurai wense yatumigete chibilioni 4.5 asegeka kimitinye 3 anamona asabakale goteba nga nigo bono umurai wense arorekanire abegete amaisaye aso kwagacha gintu ikurukunga obunyamasi bwa siasa asakare kororekana nga muyegonde bwensi yo gokorekana kurubwatekana ni gazeti murai wense ni gatagete kobororo asbakare goteba asama tukabwa ngo ni gabere gakororekana kwariganiye miganda y'abantu gochia asense meya State House na namona asakare ko bagakoba enibo nabande gatebekana nako bachira kinyinge asekili bagoteba gaiga gazeti murai wense ni gagendete kororanga kyakonyara koba gakwagacha esabali yayo mwaka w'ikirubere 2022 na anamono mwancho muligire nabokoraga igase bicha murai wense lituko lya eta asekera bari ko bakogosolia amini bagochengera lituko likurunga International Day for Minorities nasomete igorama yichinse 22 ekera lende bari gukwanera igoro yo gochengera lituko lya bali babwato mu baromoke anamono asensemo ya State House no murai wense akarekana gakubatenga amaya nalenchera ACPG agatana limase gazeti ya The Standard boy gongo kwanera bali igoro ye OBC ya Kithure Kindiki uyoro mokonyi bumurai bwense nera bunabetega gutumika chimilioni chiminye 25 nemo asigeka kimitinye 3 asikili bagatebanga nigento kyoro kiringa ki eserikali egendete gutumika chibese ase obonge igona bo wesomera page ya 4 ya gatano limo ororo butumiki bw'ikibese Diana ntagetengo tige oiranera kini ntagetengo tengo mugano uri ase page ya kabere ye gazeti ya The Standard asibakare batebanga bone obisi mu DPP nigo yachikire ekyombekeli kyaba unengi ya DCI Kenya rakabage kuligerelia na kororanga ningi kire to moteli obwatesiko kurwa asensemo ya Mount Kenya Betty Bayo kunyara koba gagusiriwe mabwa mwancho muligereri kubwatekana na kilikia rekana ngina sama tukabwango sokya na gotebanga nigo bono baitiro mu chando asaba gotebanga nigo batete kumanyekene ningi kiabete kirete omwana obo kunyara koba gagusiriwe mabwa kubwatekana na mamumu abo oyo kurukunga wairimu oyo gatebanga nigo bategete kumanya ningi kirete umuswati oyo agasiriwe mabwa Betty Bayo niga kabero murugibwa oyo rumurandia bubu tutukanu Kanyari Pastor Kanyari naboigo nabwate nande nobwamate no mungwano yomo uyu nere banyoma netenero mwancho muri Betty Bayo Tash Betty Bayo ni gasiri umabwa kabwate myaka 35 nomo kero anyara ko bagakorara sinyagitali ya Kenyatta National Hospital na mwancho muri ile sekiriki atebekane tenga nigo konyarwalire asoburire bwa cancer sechinga kecho nabona igani yagatebekana kerari ko betega gusiri ubumabwaye niganyomire gucia sumungwano yokurukunga hira mugitau na ndo manyekanite Selieta ya likurunga Tash konya nabo
nigo batiganire na Victor Kanyari igo nabo kunyara kaba gwesomera mugano USA page ya kabere umanyanga nkige kare kobe yase amateyu negento kirirete omobisa o director of public prosecution omo DPP kunyara kaba kago saba ekyombe ya DCI actually yagechigete kunyara kaba bagokora okunengi na kumanya ningi kirirete omuswati yo wosiri nindo cyo mubero na borase wecha koba guko yo na baratindo korwe isachinde batagete ko irabaligereringa nki kyabete igatugutua ekera twaro cy'abasacha bonse babiri bache tasobwamo lakini maiga yo gutugutua chiki chigaitanki aigo libereria kinire mbaka bono bisia omo DPP ya chikiro mo DCI Birento gusaba gutambenga obwene butoke Mwanchito Mugeria omugano yesa uriyo mtu Innocent ayo kwanire no arase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na 3 se page 8 na mugano nori gwa kwanira Innocent go kwanira iguro yo murayi bwense kumena nabake ase nyumba y'oburayi asabetega kuba eira yokwenekia buna nachiko basira ndochege igamba chikwego 5 million scholarships na boigo medical cover ere 200,000 abegatebiringa abantu balia abubachite bawikira na BCI mbabe bagokonywa egatia magendero Mwanchito Mugeria Saudio mto Innocent asanga no arase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 nemo nyari kugwimanya mange kurende ngwira se gazeti ye page ya 3 igukwanira igoro yugo kokwae omajebi na Justice Ibrahim oyibono siriti obaguma bwae hotebanga konya nigara rirasegeka kirege tagetalie kenene useketalie getambe oyolenge omunachebi na sensemo ya High Court agacha kaba akakinwe birengo kwika sensemo ya Supreme Court bono nigo bagotebanga libagari ya nigo lya tigaire negati ali bagokwanira ne ebintu biryago se qualifications libaga kali atikaire vacant qualifications ngo twara kire usengo toka kire ese olibono gochikoligia libagerio bagotebanga egento oyo kuraligie libagerio odiomo na chebina araganirigwe bagoteba se gazeti ya The Daily Nation goikamanye background check up na boigo agencies ba mamanyikane kyare pin ya Mwanchito Mugeria kyare ya onerigwe tariki ya pin kyare ya onerigwe na boigo gwetira se kyombekeriga Ethics and Anti-Corruption Commission EACC ba bodo kunengia aboigo Director of Criminal Investigations na Credit Reference Bruce mbaligerelinga ebintu byago ngakibire asensemeyo nabiga gati yali bagoteba qualifications chindenga wikobe na 15 years experience obe wakolire myaka 15 asensemo yekigambero kebe superior court nabigo to experience kwara kolire emereme yo Mwanchito Mugeria bagoteba nga applications nigo chiko kolekana se poto yabo nabigo mbachikoligerie tabiyago obwene bwago no muraibwense nachikoligereria nabigo gugwanchirana utarasiki wa mutwe negati yali bagokwanira Mwanchito Mugeria maiga yogosira kwae omojaji o Supreme Court korkwanga Ibrahim nigo bono libagari ya iri atigaire vacant nande baire qualifications onye kubwaterere qualification echo 15 years na nchendo chinga ni bwat qualifications chemya ketatu tingo nyara koliga kole nanyo kubwat experience yo Mwanchito Mugeria nabakonyara gogoikirana Mwanchito Mugeria Diana watebiria mange korwa se gazeti yo na nche natakandara ligereri emegano nemenkere ga Diana nindo chega iga aspono ige page ya 3 bakare gotebanga ekigambiro nigo kenyare ko bage kurusia ogochika kware ngoro okugwa tangetenya gitari ya Mary Stops kunyara ko bage okora okoralie gwokoralinga ngonyarere ko bage okora okurusigwa kwe kwa marito kuli batebanga save a portion yani batebanga chinchira nchire bagakora cyukurusia marito kitalikorera tobotutukana kubwatekana no muna chebi na Justice Chacha Mwita uyole sekegambere kenene litukuligoro aigaso mochio Nairobi Milimani nigarwe togochikana gatebanga ekyombe kya Kenya Medical Practitioners and Dentist Union ekyetenete okoligereri gwe chinyagitari ngakikinyara kabachiko kolemero bili yabo nigatebire nyagitari eyubono techikobage kulinduli bagali yaye asokuru okorali oko nabo igasanyara kabagateba nigo arugo chika gochiase ekeombekirina kero kikoligereria igoro yechi film nabo igo classification board iyo tebanga nigo beta chinguru batabuga ati kulende kiliya tebanga nigatebire
ekintu ke anamono body yiwe gokora no kurigereria chi film tali okurigereria matangazo yokoraria ekine kintu kiria tebire beire na ndagoteba ekera ekyombe kyo kia KMPDC Kenya tukaba kikurukoraria gogo chikanga nyagitari ite basakobeko koraria ase chigazeti gosinonya na ase chinyumba cy'uburari igoro yokotebanga kikunyara kabage kurusia uburita senchererie rendonge nigo bateba ekyombe kina kiro kingi bwati chinguru mwancho muriri na bwe somera unyara kabago kumanya igoro yenyagitari igoro nga Mary Stops nabo igo no ogochiko kukwabete gokurwegwa na ekegambero kubwatekana na umona chebina oyokurukunga chacha muita mwancho murigeria CPJU ya The Standard page ya gatatu nabo igongo kwa nabarenga ki emebogani ya nyariko bage kogenda se birengo binde iliko nyariko bage koranga ya nyariko bage korangiria guseko nyariko bage konyora okoni kuya kurwa ase bali bakorukwa ba customer babo na nomona sabaga tebanga maiga y'uchumi yense ya Kenya gusarika nigo boni gomo chinga kechichio emeyega ye Christmas no mwako moya yararekaninga chi hotel ye chinigo chiabwatane ne byombe ase chigenda teko nigo chigendete kubwaterana kurwa obokonyi kuchia ase chinyumba chiri cy'abantu bali bamenyete baganeti ukugani ukuya gusibaganeti bakonywe asa namono bakale tebanga negati yabo banyarako bakororekana kubwata enjira bakubwatana n'ikinyumba icyo banyarako bakororekana nk'abanyarako bakonyora abateja babo bachikoba bako bakoria ubunchurira mwancu muri nabo kurigeri gati yabo ne hotel ya Sarova urusagirwa nakuru enjire kale ko bagakora amaunchurira yaya bantu ni babegeta mameka hotel rero Diana no genda magoroba igachikomesa kubwa London yule kora rande ya Maria semo ya Mombasa Road tintatiko yekwane yete karambaka nititubata tubaralie kero basoro rokora mameka akororekana asenjira yewe kirano kero kwanira mameka Innocent wega konyurie kana chite nyumba yo musani one akanyora bigete omoteiga omotoyunga gitena intuntoga ne itoyo beka kyara bona chinga kina intu cheikire Christmas tree iga abigete omotoyo na boli ngomo nene ngamuboli rende ngakyo kwabiko omotoyo igagante yomete no nyekinde Nairobi ande no ekinde nchebeka go celebrate Christmas igona Innocent rende tebi ai minta gitena inchendo omotoyo bono ni moyo bono wansa tigaya magana ndete kogenda bugaki tigagenda naje tagesabiriru saka chaga stage manager akareto mugagonde mugakori akakora biyaina chi ari gendo ngo gateba ng'umwana onansumbueta sama tukama ndayana gukwanira igoro ya okora kubika Christmas trees ase chia bisibono iga abantu abange uise kubaligirie se mtandao chianganjire chikali kubiku chikabwe kaine chiri chia Christmas jambas pajamas kumuruko akire obegete onye ninche black white red the innocents tokanda no mungi none twabeka na abana baitu twamanya gwakwe bicha dechi bicha chigendete korekana se mtandao ono umanye kubugori chiange echu ochire gusi obeka umurugi ogo bana muna inche innocent mbekera abayibuli bane mura Christmas is here. Akiri ni Innocent. Sasa ulikuwa kwanire. Have you done the same? That is the question. Maigeli kanisa kale gonkani. Ama hakuna kakiru. Ne anjeire. Ama hakuna kakiru. Baada ya leo baada baba barbecue nga kakitu mbali baada banga kakiru. Matechibe sababu chiruka kijele. Biasara yanga igweta gote ba. Bana basi ngakimugura kajibasa kijele. Nkiazara ndara manya kiazara kera kinkere kieki mwanjo murigeria sepe chaga tano gatatu ge ukunyoria yakira ba kwana igoro ya kijela basabu ba Gen-Z umanyanga kia bana bakareka babako anda somoria okorunga senior secondary school no mwana twabere tugukwanira igati yabo no guna gukorotota na ukumanyanga kia bana bachikaba bagachorwa na kogenda ase school kiri bachikaba bagaso ase senior secondary schools na ase gotebekana nigo bachikaba bakoegwe egekakia amatukatano nabere libanyara ko bagakora mu nchuririo nyabakogani kogenda school chindege ntokelia abayibuli barorekane ko twaro bwoba ngelinga abana babo nabo barabe ku school kubwatekana gazeti yeye kiri batarachora echinde chitabuga tyo boroso nabo igo nonya no ichibese chigonyara ko bachikogenda li murubiri boy igo monchu murigere lintu akwanere gero yechi pathway stem nerega iga nendo twachakire ko manyuma etamanga nayo social sciences nabo igo arts and sports monchu murigere nabo kunyara ko bagakora iga ni maetenga abana aba
kogenda bali senior secondary school na negi kurukunga pilot class igo mwancho murigereri nabo kunyara kabagakora mugano nore twabere tokora ase chigazeti echidaya igere ngo tigo chiche twaro chigazeti ya The Standard asama tukamaga konyanya ariko bagekobeka enchera ensemeli ya Masai Mara hotel chiagachiru na gutanga ase minyamagose chingiti chiro sana kurua sensemo ya Serengeti kwa sawa sense ya Kenya bagatebanga kichiko bagego sali umungwana yo mwirete kinekyo bosyo wikegambero kia High Court nigo bono aga nikurusie kinekyo asatebanga nigachakira kwa bakorigera na koranga magendera yo akole tarasa likende lakini egento kiabetege kwangu nikegambero kubwatekana no mona chebina umusubati Lucy Gasheru nigatebete ngate kunyarekana nabo igo gateba ekatiba nabo igo obosibule bwo gutaka kumanyanga nga yebinte ibibenerete kunyarekana na namono mwanchumurigeli kubwatekana gaigo mongwana yomo uyonya tuko bagakoire kina bosyo chitariki sana isatu mutinyo gatano gatatu umwaka w'ikiri 2020 asali gatebanga nigo bono yarorekanete abana inchi batanya oretalibaga na kuru birengeli byabo igoro yo bwagachibwe hoteli eyo ya kisasa barateba yari kuchikobage kwagachwa asenke gwe ya Mara Selieta Ritz yari gatebekana nigo yachikobage koleta umuchando igoro yokonganya kwa tugeyo bose ebintu byoro sana ibitogoteba nga chingiti choro sana mwancho murigeli nabasoma page ya 5-3 ubwemanyi gakwanire amangana KGC usegredi komi bono tigante grade 10 aboro kiomba kora matem ndo chingali tukulia rero recruitment bene bono tigante recruitment rero nguchakira aboro kiwa manyanga ibagoswa ndo chaiga igamba ina nete poto mwanchito muri bagotebanga aboro kiwa bali 1.13 million nigo bono baguchigoswa abari bakoreta matemwa AKGC baguchigoswa chiskuru kandi bagotebanga tari botambe buna matemwa ya KCP abana bakunyara bakurangirwa according na buna bakolete kulinde bono nigo bakubwatinga bari babete qualified as media twatebanga ntubwate STEM social sciences nabego arts and sports na bakoriyera kweneke buna omwanafunzi ngoswara satagite kuri no mwalimu chito muri ningo bagukwanira egati yali agochikwene kiwali tukolia lero nabigo aborokia ubogotebanga what they expect abayiboli egento baganiri kumanya nabiga aborokiwa asabagotebanga weterase muri kwanga STEM aborokiwa 600,000 nigo bachorete STEM nabigo 437,000 bagachora social sciences nabigo 124,000 bagachora arts and sciences umanjito murgiria egati yali bagokwanira no guchigochoro guteko bari recruited as chiskuru na natengo te bari recruited ikiagara bono ba very placed as chiskuru no chikwe manyira wetira asepoto yabango bagotebanga HTTPS hashtag umanchito mulgera bakora sepoto iyo onyari kumanyanga nyumwana gwabikwa nabo igasiga gazeti ya The Daily Nation yokwanira igoro yokolikiwa osogo choroko AVC Vice Chancellor Enya ase University ya Nairobi asaborokia bose lecturers be university yo babolire kyobekerikia wasu kene kingango kora kere obocholi obwo asobwene nabego babwati chinchira neri chiko Onchumurire intete togendo mutumuko toko irana CPG komye gazeti ya The Standard mbabwate igoro yogo kina kwa GDP ense ya Kenya asekerengogi abateba isane nugutaisa tasemye mwanchumurire aso mwakoyo na niko kubwatekana no robot rwanyarako baragosoki wone bunge nene gwetera pali bateba kabagunga think tank nabo igo CPG komi mbabwate aso mubaro bwa basubati 25 abanyarako bagusiri ubwo mabwa basomo cyoyo Nairobi kubwatekana nakiliyo tebekana nigo babere bago itwa basubati abo nigo bagokora okweonia goteba tulenga nigo bakonyara kwa bakweonia igo nkoira na tole tokomanye omugano yo asenchire wikana yande asitokorangi kyombe kya abalimu TSC ose umuliki bwa abalimu mwajiri nabo igo na abalimu bene asebyombe byabo chi union ekorekana nga chira cyabunirwe nabono yo manali ya soire aigana Nsoko TV murubele Nsoko bwa kire tondo mutimo ko musinini.
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi ebagoteba ngo yogoseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa asegeteseni kiao sigetegia Ensoko TV bonigo yaikirenga kingo koreta ng'anya sae nigo ndakoretera omorobiri korukunga amegerio yebeberia omorobiri nigo ndaorete amo n'abasomba banyasae abwasturanya ko batukwegera ling'ana asobwagare nantari yayoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare kuba tukurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Oyo n'umuchakano w'umuchakano ime ya Ensoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritukuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Ensoko TV elietaliane Ishmael Mogere. Omwancho murire Ensoko TV ngetaseni Ensoko TV nibwatira senge yao kokoretera amang'ana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchirire bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietariane Caroline Mausa korwa county ya Nyamira elietariane Nyarike Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amang'ana y'amaya ko ritukuria Jumatatu paka ritukuria Jumapili chini gongoro ko Petuel machini na nyora netrobin ya Ensoko TV oboroso bomogusi Torendo mwanchu muri stigarite chitaika 10 chibe chinsa ibere chabona mambingo tebwa sensemo ya kabiri studio Diana abageni baito bayikirora na mononto tete kumbanyango mugusio yole sensemo ya Nairobi ngakirenda ko nyara kaba kuyega cyo mugusio tebire gatageta identity ekerata identity gosoko manyekana kwaye natageta twara ibaye tutete kumanyanga barayi ba mugusi bakuriye birugo byoborayi ase county ya Nairobi ngakibaranya ko bakorolekana ngumugusi onyoro kumanyekana lakini nabatebyo mugano noregaiga asebeje komiye gazeti ya The Standard isbaho kwanera igoro yogo kina bwo uchumi kubwatekana kile bateba nigoroboti ruarulwe na ebunge na asfakale bateba nigobono iga serikali yatebekanie yanyara kwa kego kinia GDP yense ya Kenya imense ya Kenya sebatebirengo na yakinire asekerengo gisane n'utaisatu asemia 5.3% mwanchu muligirili bateba kubwatekana no robot rwa sokigune kyombekelie korukunga gie bunge ge kuligiria mangana yo korosie budget ige kurunga PBO nigo yatebirenga nigo bono iga ogukino kukwanyara kwa bagukira ni gwa sikiri bateba igoro yokoligia obutene ngubuli bwe ibirwe kurwa ase abantu bali bene banyara kwa bakoira batebanga nigo obutene ngubanyere kwa bakoira nigo nagoso ase economy yense ya Kenya goso chumi yense ya Kenya nabo igo ogoikiranirwa kwemerobelio egotebekana yo kwagacha uchumi yense ya Kenya gwetera somorobelio kurunga beta oyokurunga bottom up economic transformation agenda mwanchu muligere ni ndo chega igo mu waziri bweke gancha kia ense ya Kenya omoske
John Mbadi no arega igas bakare goteba nga nigo bono banyara ko bagoteba nigo barigireti nonye nembweli okoranga kichibes chiko bachigotume kwase gosiakasia kaligwa na nemo nas bakare goteba banyara ko bakorigereria moncho murigereria nagotebya omugano ina bo wesomera kurinde nure nagotebya okubwatanigwa na abasubati 25 bere banyara ko bagoitwa aso mucho yo Nairobi aso mwako yo kubwatekana n'ekyombekemo ekiyoteba nga abasubati bali bakweyonia ase osbakonie me umuberoba ase umucho Nairobi nigo banyara ko bagoitwa ase chinjiro cyobututukanu ase bateba nga bali banyara ko bako baita nigo fono iga bateba abangi bataranyara ko bagoikigo busubye kigambiro mwancho muligeri nabo kosoma gabwo nyara ko bagokumanyanga nkikeirero mubaro yugokina na ngaki ekale ase ense ya Kenya kubatekanira chiko ngaki bali baitira umuntu bakanyara ko bakobwataniwa inche Diana ngagirete sense meina ligereri nimbwatu mugana kuri sense ya France kuchane ngo yotebi no sawa tigana ratenyo mugeri agaiga Jirongo kuri sense media Lugari nigamanyika inebu na Shujaa kama kantemne Shujaa bagotebanga egati abaliana tika wikira na sense mochi ya county ya Kakamega no bwagachi wechipara echichiro na kurigeria nsemeri yekisemi asanya tika kwagachi chiskuru echicha konyira abana funzi abange nabo igabantabanga se ensemi ya Kakamega bakeskura ya Amerikirenga Jirongo Comprehensive School eyokotebwanga nigo abetega kuyaga chenyarike okonya abana bali kogenda long distance sabali ntame wikirani amasomo abo bono ko maiga yoko siribo mabwaya somo tinyo tariki 13 mwaka 2025 nigaba menyiwe chinseme cyo cha Kakamega bakomonyora buno murayi orenge okonya abantu nando bwate chi ogosemerio kuyagucyase abantu baye Manchito Mulgeria omugano yo konyora se gazeti ya The Nation page ye 14 umanyenga Jirongo yo ningalinga sabantu bakakameka Mwanchu Mulgeria uno ogochiko bagokwemanyia igoro ya Jirongo ningarenge gongo tebwa sobwango igangi escapement eliye koira abantu gusi kera bono bantu bana iro bono ngona gukwana toramalieta mayu betena gatebire mayu ayabona tigera abayigo bagateba nigebwate jam igo ne chibara cha Nairobi na chiro chinto chiro che chinsemo bune ya Jogoro ndingwete semambi abone bwate jam Mombasa road ngoitekere asebali bagweta bwango nabongo nyara ko bagoikaga igaso muchiyo lakini nde onye bakwanda gusi mate para rere yagachwa ekubwatekanye kurwa sensemo ya Nkongo achikosoka busi alia punaliyo kogenda guchikusi kwetani mayu wetani ali semo kwasoera susu ali ebatebanga nera bona abantu abangi bali gutumika iya mayu nyigwete chiturera chire para chigali chire nchira abantu bakogenda ande butambe bagotebanga chiturera chiro chire butambe chire gusuka ye kurunga traffic update yo kumanyinga abantu nchira bali kogenda gusi nseme ya mayu onye ko konyarekana nabo gutumike barende batabanga nige jamwe gusuka aso obongora mwanchu muligire page ya kianda ase gazeti ya The Standard nigotabalike gambiro ya teneniri wakano gweji bilioni 5 na menu gutaibere go chiaso mungwana yo mukuru kunga Ben Gethi HTL ko ba chigwakanwa ne kyombekeli kya National Youth Service mwanchu muligire batabali tukuri goro nigo ikegambere kenne Kenya tukabage gutenenia ase babataba chibese HTL ko ba chigwakano go chiaso mungwana yo kurunga Ben Gethi wangoi asipagala batebani kubwatekana no boncholi babere bakora ne kyombeki kya National Youth Service kubwatekana na kigambero keliye kuligerelia okuruse kurwani bokurumi omo subati munachibina Lucy Njuguna nigaruete go chikasa gatebanga nigobono iga ekine kyo Kenya ko bagegotene kubwatekana go so wakano kubabere gotene nigwa kubwatekana ne kyombekeli ke kuligereli embu na kurwani bokurumi EACC Kenya ko bagegotebanga okuganikwa gutaka kumanya chibese chibuna chigwakanwa nigo yakorekana koro umuchando mwanchu muligeli nabo wesomera gabu na ndonya ko bagokora bagotebekana nga obututukanu bwa National Youth Service ndo bwateyemo yabwato musubati yo muri kurukungirita twaroche kera umugarayi bwensale ngo muri konyi bumurayi bwense amangana arenkoro achagira gatabichins na tabichins achiaminyo kire Diana tumanyeti ubwate muganonde tate kora kwano yorega iga kara kwano yoyo ani no mukore nchengo genda se ebigambiro anene monoga igandigire tu mwanchu muri satabanga musacho yomo nigasibirwe myaka 40 ime
ye chera kubwatekana na kumuita mumuru mwabo babwaterio mana liobulemo mungwano uyo agatebekana niga muitete mumuru mwabo chitariki 13 mutinyo gatano gatatu umwaka bw'ikiri 2023 asesemo ya West Pokot mungwano uyo kurunga Ruben Lotlimu yo muitete mumuru mwabo kubwatekana nendemero mugano no nagatebya igoro yekegambero na kero kikyanyara kwabage kumusiba igisibo kyobugima umungwano yoma aselieta akurunga Frederic Bachir wate myaka 53 kurwa asense ya France no muiborwa kwense ya France olengo orumunya gitali oli watebunga okunyara kwabaga kugandi umubere Anastasia katebekana nigo bono anyara kwabaga gutoka neli mochori ko abante sumo 30 na guita abantu 12 twaro umugano getolengase eginyombe ya moyoborali na egazeti ya The Daily Nation yekalika ngaki oko bekera gose no chelirio utateka kwa nonye nuko bawo uyo gochore kwagandisho kira kwa bekirwa magandi aliyegera tuigwo bororo kwa nyoranga kwa kolerwe procedure ubiterwe nyinge nabe wita bono mungwano uyo okurunga Frederic Bachir ubwate myaka 53 nigale abe anachirwo egesibo kyo kali kwirende gyo kabasechera asoguma bwaye wonse aitabante sumu kubwatekana lyo bali ali kubabetera na 12 bagasiria oyo bwango igole nkomo kego konyara kabaga ku Rusia se obitange byukose olenge chikabaga siri umabwaye no mwana bwe myaka 4 na mangale se gazeti kyombekia kolende bintu binde Innocent gusinyanga ningoko mochia ozijuga komochia ndagera nero tuli mono na begoita African Cup of Nations ngo chakere ebirawo bya Bongereza biribire se Premier League bataita karanga kibichi konyora kaba bikonyoro umuchando chetire chitaika 50 na isatu maiga yense ya muchitigalite ibere chibe chinsa ibere ngote no mu director bagende baito balese ensemo ya kabere studio Innocent nje mugano negongo kunira tu tumakwenda somo Rwanda ngokwanira baroma nchito riye igoro yechi county chirio takole oboncholeria Gagotebe county ya Kilifi, Kiambu, Nairobi, Machakos na Narok sauri chibwa tamadeni ya manene asichi county neso Amerika tiabande olenga ninki bago kwanira asichi county echo chikolenta obo sembereko asense media yoboncholeria abega se gazeti ya The Nation ngokwanirere igoro yechisabali bono omuyigo yobe Christmas ase omo Inspector General Douglas Kancha bolirie aba nainchi balba okra traveling yabo se esabali yabo kwene kiabuna wono ni responsibility mwanjito molgeria ge driver yage kurundie gari ya speed nene mo kwanere gosoa ke namba una babete baguchika igonga nabo bono egazeti yagotebanga 20 tobe maiso ndotigera abaraiboka nabarundi ya Kigali rero mwanjito molgeria se gazeti ya The Nation arayo negatiya na sangire na mangara rokolende sauliye biro nabere kingo chuta egatiya araroro ngenda somo Rwanda ola se gazeti ya The Daily Nation nige gokwanira ekatun era se gazeti ya The Daily Nation nige gokwanira igoro ye kiama kia ODM nabigo ndo chiga igabara imbaroro ase timetike Innocent ekorokwe etigere neroro ebarasiri dere yu lakini nde batebanga ODM mwanchu muligeli buno koligeli se screen ya nabo kunyara kabago kwerorera ayale se cartoon yo bateba ODM bono nabondoche ine barasi oburu dinga nero bwatengo liyo bwatete nindoche t-shirt so timati ngo yo begete ya yellow tintati kolengerali nabande bali bamelire chingunjara balese kiama kia ODM bali bamelire chingunjara gukwanira kamera chingunjara umubunge wensemo ye bunge ya Nyalibali Masaba Manduku Daniel Owoka Manduku nabegete ego biya yelo litukoligoro munchumuligeli birengeli byago negatiye bintu biri turabeto gukwana semambi yabono inkogenda asesemo ya standard ero nige kaliko bago gukwana munchumuligeli gukora bune ego cha screen yago bagatebanga by the time you get back Kenya will be a first world economic power ekero cha koira nense ya Kenya okonyora ya nyara kabage kogenda
ase kerengo gichinse chiri chibwata magendero oyo gukwana gaiga na bondo chenga no muraibu ensa ase TV bateba chigasi nigo chire ase ense ya Mike nigo ndoche agukwana kubwatekana nekiama kia UDA boigo ase abakenya abakare kogenda ngai bakare kogenda bakogenda chinse chia Gulf ichenya ariko bachikurwa ogosemye igoro yogo so senseyo kero tagete kogenda asense ya United Kingdom yigoro ku England chianyare ko bachikurwa ogosemya igoro yense ya Kenya gosoro samenye bese ya Kenya okogenda ase Nations in Sea for World Travel Advisory nero obasemi boruroro musae otabwa tiemeremo gabo golitie bag taligeretio muraibu yense igorali igaligereti chinse chiri atwara mabaga yegas nando tukorigereria maisai ni gaichane tinga ninyore gaki ninkonyike kina kia kwebulia mwancho muligereri nali ale ase gazette Diana ndaitengo tebigo Poplio oruro basemya banajeshi batige kubwatia igende batebekana AI bachake ko banke mirobelio kore gasi yabo asokomanye kikero kera bagutigira chimashini chinyara ko bachigo design injira bakogenda watak injira bakogenda ko utanga chisegi nchikolekana ase noko gaserelio mulembe bwense Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri olegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetiri uratumia singa kichonsi chibetiri uratumie asegari enke ebasi nonyaneli kurukuru Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindiro bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Etogo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikaru aligo kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi twakirisimi namba 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichibulio gukora chingatare ichobutindu. Je, unakusudia kwenda sherehe itakaosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima?
J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PS system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi kwenye eneo la maonyesho yani showground, na ukiwa mjini Kisii ni katika eneo la Mwembe kwenye jengo la J&Java lililo karibu na jumba la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jndjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibetiri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonya. Ninchuwenyo spare part chie chinguru. Sungusya Electronics boigo nkoros tole chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemeiga. Tuline sababu yo kole talentambe gucha kuligie byombo bunebi. Tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484. Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Togosoa asemeyega Yesu kuna boigo omwako moya abagendia bafara nigo tokubabolia mobe maiso ase esugukweyega korwa semesa ya mangana maya na inche Frida Kerubo nigo tokubaganiria esugukwengia na boigo omwaka omuya. Dad, Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año. Bieke mo mancho murigelea Bwensoko TV kwa beiro mwege no asitore kwa nyaka bago gusangama na intwe gesato gachagete gitseni Bwensoko TV. Twabeiro to koretera mangana magia na boige merobere ayo kogokya gosemi na boyo kumanya chinsa na 25 na bire wiki. Chinga kechiga chemega Yesu guku no to kwaneria otware esu kwengia nabono egrato gotambuka ocho mwaka 2026 nigo to kwaneria omwako muya bwo murembe na masine. Chindi kongoro kwa Pepuel Machin. Onye kubwateri ibolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri yaitu Bwensoko TV twakeresimi ase namba 0788666666
663 gose turikiririe kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucyo munene o Nairobi. Ensoko TV uburuso bw'umugusi. Magega ya televisioni ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakresi migwitire namba yaito yobunchuria 0788 66 66 62. Ege Ensoko TV uburoso bw'umugusi. Ebago tebango yogose como elio nero gose kabuya maiga yokonyora mangana mange korwa segete seni kia usigete gen Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali ya yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyare kuba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni. Mintogusi chetre chitaka 15 na moma iga ichinsa ibire sembambia bono
na nigo twasoira sense moyo mwerio ina ne mono tete kuligere ligoro yo kwagacha wa siasa asomo chio Nairobi omugusindi garasi chinsemo na ne mona sema mbia bono nigo mbwate e panel yabagani babere ase studio ni mbwata yo mukuru kugaiga Balozi Samuel nabo igo ni mbwata yo kuliye kerogo kyo obwMC sensemo yo muchio Nairobi nere okurugunga Eliud Gichana nabagonyara kaba bakonyara libaga bagotebinga ninkikelie birengere bya birento twale enkwana yo kuligerelia amangana aitana ino mugusio metase e county ya Nairobi mugusio lese county ya Nairobi kuligiale Eliugiriaye ne Eliugiriaye agendete kuligia twatwalire korwa ase birogo twarorire kirogo twachire kenna mono ase county ya Nairobi no gutwara oyo korokwa ekirogo kyobochorwa umubunge uri kurugunga Simbarati uyorwete asenseme ya Dagoretti akagenda ase county ya Kisii na kaumugabana kurwelio birogo binde twabere toka basobwange mono no gutwara ekirogo kyobwMC gose birogo byobwMC nabo igenga kiemo ntwabwate musubati uri kurukunga kwambuka ngagerete na yarobete buno mo senator omochore we county ya Nairobi igane Nsoko TV mu rubiri Nsoko bwakire na namono tigangire libageri ko barigani abageni baito ase studio litagani nchakire na Mr Samuel ngakibwakire wakire uyo murali Samuel tangoro ku Samuel ndeli mose elindendere liyo mutali gorunga doctor ose daktari Balozi omwana siasa mokongura kinendo taliko tena kerogo lakini rendo okomanyanga kisiasa kogenda se moja itochia njendo momenyi se moja Mountain View Ward na bero momenyi ali se miaka etalimeke Mountain View Ward yere nsemo ye bunge liye Sachindo Mogeni Westlands ya Westland yes. Okay, watabanga ukuru ku daktari nsiaso gocha kwaro sana gusinga seitungai. Ngase itogere sema chyo mabera. Alibo machoge. Se kenyorokia kiapo kion. Kion. Yes. Buyamono asokonyora libagana gochase studio twakwariganiri aigano Nsoko TV. Sachindo nyakonya gunda kwirigiri kuri nyumba bono waikire sitoberete. Omayete bono kurwana botoko na kabaraga alia som screen okuminga ono nje mbugate TV ga nkorora alia barali ngakintale ramali ona waikire ona le adavi bakurigererie no lese studio semambia na wewe gwete bandigereri kabisa na ende bangakire chingo bya sobonge okay timu yago bana tige chake kurusa chingo biska bana Mr Eliud Gichana ngakibwakire wakire bya monera no muya yo twanjero maite bintu mbiro dal kwebangira yo tigate ngomona no muyo twanjero ikemambiga igara twikira okay tunyare gusanga biyakisana asinini Eliud ngayakorwa no rulyoyo mugusina atagete kumanya mataga profile kaliyo umuntu utakomanya umuntu mwabasale negera nawe nisuku kuba gusaka kurusika tamane ngoro Eliud mugane kichana nje no mamenyo Mountain for almost 15 years lakini nimbo atasenduete induete kitutu chache not marani rioma nyagotononga abo nduete in fact ongwana nkani nikinyolekemo abo nonga okay yes asante sana asakonyara libagana gochase studio batotebe muri Mountain View sige tuduge kara abantu bakoligereri ngikerororo mugusio ikiroro lirige tunwe kwaro lengi yeche okorekana oro mwancho muligereri kwegure negatia bagani tubwate semambi yabona se studio abachiko bago tokonya iligo kwana na barabwa senkwana yabene nabuna togotebya kira chinga kinigo tubwate sensemo ya itwe mitandao na bakogenda sensemo ya Facebook otubwate bine Nsoko TV na bwego bakogenda sensemo ya YouTube otubwate bine Nsoko TV na ase namba itwe studio 0788666663 elionyara kwa kubeke kerengere kiao nindoche bali bagoteba innocent squeeze mukali kweba chi message cheito kwanyora tuliri bagatunyare ko batuguchirigeri bali mwasoira sumurobeli na namono munatogotebya Diana gurukalala salama tuligeretie Christmas Mr Samuel yes ngayo cha wakorero umuyego mwako yo Diana abuli nga muri kwagenda kabo gusina abanyamwaka toba declare no murero Nairobi na innocent yes wono nkorengi ngonyore bintu biro totakeire tuli Yesu gukweye nkorengi nga iga town no bigotoka
nkomanyete bagocha batwaka makindi ng'ekero tokogenda ari togojitwa baretera asara enene sencho okubairire esukari chikiro ibere kwacha n'ekibande eguni kwacha n'ekibande eguni kwacha n'echiabukate eguni emesi bono kwabaire asara bono bagoteba ng'a esuku nabo tokobatomera nyore nokorana torana engaki ende nago ngochi January bono rende no togoteba ng'a ntunabo torayekorere egase town arabu rende tochikobarora ochi omwaka omuya butatu abatomeire amaguta na esukari no mochere Samuel no mwana siasa narabire January agogenda gusi Samuel akaigwererio girio manene goboro enchere kwa ibubagoda gukwaranga asukari ekire yemo mwamanya kwanda mkwacha ne engoko kwe bituma chigunibere amatoke chiginisa nicho kabali goteba mwachigunira andi mataba gusi squeeze mbali gochira gali nene chibasi mbono tukale kogenda esenyencho toro mubaro manene abantu banaliro bugari oboboke na igwe twagoro ko tablet Mr. Eliud abantu bakitutu chache north mbako ganetika gitutu chache north mbanganyanga umaito borai na robingo bori na gitutu chache ne wato murai yonye Christmas y'abantu mbale mwana atakoli na baro na banarobi abali mechi gali basokire bijabi n'abanyora abali batigareta na umaite barabane esenye njoro murai bono no bulendio ko abeke oikande ndale ndetia ngotiga cyaba were okay iyo oika make sure nga nindendete tigatora ligereria sinini ni maite muri mo producer nengo ngari ni ngana limwa muri tokwariganyo magadi na liroli eline lingabu ne lyogo chaliko runga chemsha bonga sinini twaligere litwaranga ngikeli tokonyara kwa batoko ligere lakini Mr. Luidi totarachaka toko na gukwana iga mwaka oyo 2025 asama ngana masinini ngakyura aba koko yo ligere 2025 nje nabonda tebe ngobeire oyo mana sendiki politics kiagara siasa maite ngora ligere lyole nga ikwarure na ndenga yule ekarongo nyoligereri ku ndani gare boli nachire na goko ngoro kinga bado isabali etelimbe iko 2025 asende yaringe ngiyamo kiagara ni platform njiro uta kurumai gotale konyora lakini bunoga asende kogenda bunoga asende kogenda munajiga asende koyuka iko 2025 actually ibunango nyokwera rero ole more successful yes Elidia tabanga gubwata maseseni igolirwe mirango asatare ko bagago ikaranso n'abaruti Samuel watabango chole kwaligere siasa umulindo siasa 2025 ngakiora yoteba samanga nawo endo ndatebe so mwaka yo 2025 tigantebe nga abairo mwaka otabwati mangana mange asense moyeji paraka nole ese ngenje toro kitwajire bakensoko TV oyino mwaka 2025 toratwara bituko binge buna bono myaka endego etako chimaga tokonyoranga twarute none pomo mujuyo Nairobi ndakwanyora yani nona abantu baba bego baga to family baba ali sababu kwa nga ba family asegete ikabona bango tanga no mwaka omuya naende toko sabanga buno elirega nyasaye yo seseni niliye gocheche kerense meka birenga buneyo biyamono sana abantu abange baratebanga aliya etire ndoche Samuel yagateba mwako yogorenge bwa maseseni bakoigwa na Eliud abande batebatigwara bwango sana buno chete umuyo chiche twarare okuiria nyago kwabekera omwaka w'echenchi abantu bakogenda baranga mauncholirio mwaka muyago charakini buna butambe togata mwancho murigereri mauncholirio alioganetiko yanyora nayo gokora biribinde bigocha buno mubasokano biro birende ntokonyara ko batoko bikwana kubwatekana na aba ngwana mbwata se studio semambia bono baro batebire 2025 banyolire bibungo byo kora tarasi batare goika na mono 2026 bayirangiri batebanga nero tigechiche eigora mange Samuel yateba onyoleri bagoso ile Nsoko TV na ya soberete semambia bona botatebinga ngayiyoberete na alinga nali mwamundire tubwatega iga bateba ngumurimi ataralie bando litangana akoraye mano ruligire linga ya beire Samuel ingane yunkira batebye semambia bona ngama ene
ne maete kegusie ekio ne kiye gekogere bandari karugwa chire mogondo ne dalili na bego kuoro kinge iga ne reime isenge njongo nyoro renjere bombete kwa manyange ye ne koleteki kwa makuru kwa manora kwa yebata kwa nga kinerie kurwa mabere go sinerie akolira mabere kuru wande kwa manga yabeire wono takeiro sambe na bali Nairobi abakora bagusamba na baro bakorayo na bakorayo mwishiwa kwa wanga ebando wikonye mana arorenga ni huate kendi na kichicho ama ene na bebwenet maite kende kio ingane ilikuwa beka ngoli gereri kurwe side getenga abakonya wale bombe tebira kidi moyo rekemba igo wiko akikishenga into kirema ne kyabana okay so ina renje procedure ya koranga ebandi ni gwate agara kwanye igwiri agiri riye bombe tega abakonya waranga ne litongoro wabaya ne litongoro yakwa nabagusiba no tuchakira bukuru wa selidi watebire muchiyo Nairobi abagusiba gatebekana bayikire umubaro kubwatekana buna bateba ntoligeretie nusu million twarule katwakire gaiga twagakire amate tuisanire tokonyora uburayo bonene ase county ya Nairobi turachakira abo bunanje nabagota antoisanirete karongo nyerigerere bunanje ngorigi uburayi intoisanirete genteka mu yuka tubone tagotwara no ekigina kikiragera totebenga ntuli qualified gotene ni umurayi no bomo bumaite abantu baito bahoire mono ekero ko muteigoro yo bomo agote banga abantu aba bange tugochikondiera ekero iburenga nyare berero toterete babwate amaisugusu ni nabongwanja kera korumaga bakore iru bintu binebi bagote no bago ikumutwari batikwa okay but kulingana na inje ndubone tuirane emesa tochorenga ama ene tubwate namba tubone takugamba lakini ntojibeka okay ene liswali naliko boli uliswali nene sana bagusiasi bagotoka asumuchiyo Nairobi abange okubanyolese ebiyombe byamabe kwanyora abande bachakire chisako cyabo abande bakiri busigo inere meso goteba bagusibara bakomerana Mr. Samuel yes kwabero kwana mangana siasa asumuchiyo Nairobi isa chinda buranyole nga kwa ronsi ya MC abange ko rutwa chage to muri yo moya which county government ingaite twa chage to mwaka 2013 gotira pakabono iga kwabere Nairobi abwateba nga busirende sukari ekiro ekibando kigunibere kole to mochando mugusi utwalire libaga aranyale ko bagakuruso burayi bwe county ya Nairobi ntonda tebe namaene naberego esababu unabono oburayo umanyete nonye nase bibiria nonye timaitie bibungo mono ndagotebi ngange bungo ki egesaku kiagambe tari umurayi arwete egesaku egeke bono egesaku keria egeke nje bono kerongo isaransa asende nje bwe kanarigereria nkonyora ngegesaku keria egeke nakie komugusi kerige kwanira ase ebuku okay egekogera no umurayi arwete nekesaku ekio nakie kikyo mugusi naende ngakinere yakorereki yaikire bono marikari ebuku atakira akoreki aikera negesaku ekie gekeke gambe aso mugusi kerogo cha ase chikabire chikinde nabachigote banga omugusi gari kerasi ngakire ndo mugusi arabe kerasi lakini mane gotoka ngano moke namba ya enenge lakini gari kerasi why igomini singa ntwe sabagere tase njo yo koligi na kwebanga obogima igobono ngonye to konyara kwe sabagera na koligia ngitutanyara gotwarira obogambi ngo kwanira baono igase engaki gabono tole ya siasa tobugate omurayo gusiari ekegorie kegeke gia kama futanga na batekira abo murai na sengenjo ekero omo gusio itae twekero gari so burai na babe to gokora buya bakikaragana ngana no bogambi na babwenerete na babwenerete igobone yene rengaki egesaku eke kyomo gusigete kere gakoreki kerae okay nande ngaki endete kole tiki okay
Tiyo. Watebirenga kiikire mu gusikora watabira abasai gwaka murayi amabuta kure n'amabuta yubago mwaka bari kwandese bituo kweli kese kikuragwira nando iraniriye ryo Mr. Elwid twarorira abarayi abagusi ase cinse bakire totebe abandi bamete nonya Minnesota twarorira abandi bakobora abarayi twarorira nonya ne Chingongo aho bakona gukine sebiro andamo no somo usiyo ubutoire chimbago kurukali osokire skochi kweligelia andamo no mugusiye imyaka ya magega tarenge muntu urenge kurigerera sana ase siasa gari kurigiri bagali yogosoro ngakire buya maybe okwanira umumenyure Mountain View motebye ekero mugusi bona nyoreri bagali yokikobo murai gati ya bintu kibiri urigerere tyo rachikoba gukobeka elianya ariko bakonyora nga onyoreri bagali yokonyora rere kwagara nako kori biya so umabwayo njege ndo manyetenga karo monda arure nkajire town mbagwende tabachama ande monongwa kwa regoro yebiombe twakole yebiombe bya matuka mange twa next time toikire twarorire nga kano nekiombe ebintu mbire tutari goikira amwe kamwanya orambwate project mutaite kominyoki mwate mananga ligingaba gani aba baratokonya ukule kwali kwanya oranga setubwatirie tane na mutwali ya Vegas igona arorire nga kulingana na injege ntekere no musugumo monene ogerete ngatenga tigante nini na araire byombe bingi but challenge ko ndiri mubwate okugani moikero muntu karo kenda bakonya yatokanga bukonyo buna muntu oli mboli baraki mboli gonyara guika pono nga decidinga linde lyonse orayo guikambuli bantu baito doko struggle mono ekartu watu mochanda nduri konyara wikera muntu lakini riyo watu muntu ole mutu ge ko baraisi so ekarona aligerete bintu bibere bitatu igabono bono mention ina mbeke ekiombe kama abuke wata chigali para karoche yale ko gururu na auctioneers yale ngegase ngongo chira so chikoli ngabono ngoro na ina serikali tutura hakire no anesi ono raliye igitenga ranga the only option iga chikure chibiombe byose ibiri gato chibe chikura so number 1 injebuna kichana Mountain View ebintu mbire binge nkora abantu baito bawetera iroke kara ikirikinga kicho basomia abana abayiboli bakubuke mambi satisa kwa banyora abangetera ini bawe pasati obangera ini wakere kura at the same time obangera ini kuliye pasati ibe bintu mbire bunanje ngoranga bitabwenereti bono bunanje mayata abantu bale kyombe geta abantu miasta ngingo babogere nande baje go bangera ini ngane pasati ngoba ngira ngo wakezi miaza jamani abana mbalega balega twakora nerembe yuro aja deyo nyakubokia abantu chiza barare tedado bature mambinga inchu bangera ini secondary egento gako garango muri burayo health system mostly as a word to teriko work na bako yanga no bwate nyagitari but in the sense nyagitari yeyu ekokora kurusa mbili mpaka saa 11 ne probability ne ronge nyagitari yito bwate malio so kulingana na inche gento yo gento karon kuligereria ko garanga ntene no burayo ne karon ko nyorange nyagitari elio ere limited chinza cyo koregas na abantu mbale bakurwara botuko nga yuko baye kwa nyoro mweshimiwe ere na rwara botuko raisi oikiwe nyagitari ende yose lia goretaki oethera chibesi cyabana inji so nkaranga the best thing tikantenene ndorenga ninyare go chenje amasingira so ibintu ne binge ndaito bakonyo mu buna mwanya getinge merobere ne binge wakwanira igoro ya healthcare go chande na ndengina na sole onte binga ogo chikoingereria yani go chikorosi amachiko kurwa se assembly ya county ya Nairobi igoro yo kurigereri healthcare nga kiyo chikorosi gose igo kubuka mambi ne bagwacho chikotene nase chi clinic gose chi health center chirase Mountain View twira na sole Mr. Samuel kwante abango mubaro w'abasaye baroreka nemba buguretia amabuta abasaba kwa barorira ngamabuta yabo mbako umuntu buri atande bituho ama gutaya narabagwa ko umuntu buri bagite tayari tayari bagite sengenjo buna nagote bina bero mumenyi
o Mountain View ase miaka emenge abasabu nabunde nabarabuo aso mutaoria korubuna bwake bakabwaira omanyete kore n'abantu igana bokwigung'ana onye barabungi bagokwana bono rende nkora ngino ane kero gekeiga morayo itategete gotenena tari erabuye kwa igobono ngokwanera morayo kero gekenene ekogera antore no morayo ndu kero gyanse tari igarengerere tingani ntene no borai 2027 na sengenja nyorete demand yabere ngaki muntu tutagete naye aye toroje nabo gotoikie sabari egekogeraria kera etu sector ne serikali eri arenge ngaki eyo egasi akorete yo kaya orogeti omwana injinga nabwenerete bono nakingotebanga ekekori kiesengenjo nonde na kerokyo buna bwakia buna bweira egekogera ensemo yende no mwana biashara ande egari ase Mountain View nimbwate biashara ororo bwato hoteli egari abantu bagocha baragera igobono maete nkoragera ore no montari ogotenga kioroche siase kwanyora ng'ama ene mbagete omogusio mina maguta bono rero nonye bakire omogusio mina mafuta naye koroyo omobo nonye konye toramwaka nkiayo tamwakera rende ekero burayo mokoreki chikastome chichigo chagari chiaragera muzida ubata tokanda kwa mugaka na litora mentali bitali bibere bye nyamagoze no mugosasorera siasa ya ido ya dairo igari bono muntu tari gocha kamanyete ngango chara amentu getaria egekogera getaria kiuma etenko bugatiere no muguko chikabira chigo chari chigo cho mugusi chiacha chikabire chichinde chionsi ngo chachire egekogera ebamanyete ng'ebi biashara onde bwensi nabakoreki nabagocha igo bono nogocha turende nabenga bune kero kwagende kera bwasota getusibe echuba yago oisaranso nagosiba esoda yago okona gwaka siasa yago ng'orango okay naigure gwatebire ng'abananchi ngokwana bakarekera bakarasoma bogani ogo kwaigwe ikibaganeti batebire babuguretie amabuta bagwaka olia okuruku Fred Matiang'i aminete yose nero i Fred Matiang'i okengo egekogera bonere next president tubugate ya 2027 na Mountain View nere kereka bugate Mr. Eliud Kijana bono rende toroche ngoborayo mbuya bore Mr. Eliud okwana twarenge igoro ya kurigereria obochenu ase county ya Nairobi na namono buna gwatebanga ochikora abantu ba Mountain View banyara kwa bakonyora umunyagitari gentekene namba korora watebanga nigo bakare korega asiese chinga kichinge kwanyora gusenekera umuntu arwalire butuko onyara kwa bagakogenda ase clinic echigo se health center echichiroro kwanyora abanyagitari mbayo isa chinda sinini tindago turaso assembly lakini ebirengere bya ubwateguro yo obachanu se county ya Nairobi umaete ebintu mbire okurigereri ko arange kenge bwana takoreka nekero igwate banga na kiura kore nayo gochigwetiri chiko buneri I think ekero bwe bangete mono nkorigereri inde ngokoranda ase chikambani chichikoni chimashini une chanya gitari nimetenga ebintu ebinga abashimiwa ba washimu karo mudaso irobora ya washimu oranga kirege ntumbu yakire togonde nga nego sinyiko nyoro mu yagitari okora 24 hours ojeja ni nolionde the moment ule county assembly nayo kugamba ne either governor ne no muntu tenete health sector omudenga ya njenya wone ndiko kora yo ni bwenderete at the same time no wona na banyora chimashinda abantu abangi naba okwenda scan wasa ku 1000 okwenda isika kwanyole machine ere so cheap ingyo tayaro mu gitari ogo lab technician wena de gushukulikira mangana kidege ndokere easy bido biri bwana takwe no ne liri bwana takwira nasi kira abenga tingo nyara ko bikora na counter assembly bona abuna bongo igora magwazonga inkimwena takora no koligi private partners to bwadera nege ndeke igara bo obachenu bo minde bira neze ligo liri chese kagara no na be ekara na be
anda company ngokora tia gitari njiri chiko machine chi under installment ekaraba idire kwanyora ngenjira nire bawagana chi company chi wae bali baro bawagana okay oyero ororo tata kubeka machine saje ndia bantu banyore huduma asili igolirires okay igende kedo muntu kwuru in fact oborai is just a call orai ne okurangiriwa gusoko nyara ko bagukuria lingi kirio okora chetre chitaike 40 ya masemambia bono chinse ibere akara tole as studio mwancho muligeli togenda tegukwana nabarai tiamba tebe opinion leaders anamono oyo monaro kuligie kirugo kyo MCA sensemo ya Mountain View oikwiguru kurunga Mr. Eliud no arega igase studio na anamono Mr. Samuel na tebire igaru munyagitari na amanyiro bunyagitari bwa yasaka bokorera gakoranga abantu mpaba nchara na ina bokuru birengere libya ogo cha studio gaiga namba itegere 0786666663 asokunyara kubago totomere SMS insachinde kuro chinseme cha Mountain View kusekula se county ya Nairobi anamona bagunyara kubago kuru birengere byao na gototebinga ngakyoroche omumenyi ole sensemo ya Nairobi aragendere kogenda busina bokwenda sensemo ya WhatsApp na aronyara kubago kubeke kerengere kyao tatikuirana ase Mr. Samuel kwa kwana ira abantu ngocha bali bakwana aligerere na namono akerandigerete Mr. Eliud no na yekero gukwana rote abangegesa kwegeke kia chamo kia kirwa mabuta kegende busyo ndugwate umuske musiria Nairobi ga igoro mono gelibwa bagusi na namono oarigania esabato ya okurandia no gusanga so bwa masomo busi kero kurigereria abaraibu na abachakire kuruka mbabe ko mugusiamo egento ndatebe tali bonse barabe ko mugusiamo lakini mbaroro tokonyora buna bona mesteru dia tebirenga oborai eyene kor kuna bona nkwanire igoro ya musiria korangeli ekanisa yabagusi Nairobi engima umanyete kero kwarangeria abantu buna aserie tali ekanisa nkorengi batakire gusaberwa na korandeliwa amangana yakoreki areyo wono asokorangeli kwa musiria ase kanisa ya kwanda KICC alina mangana alenga politics esengenjo oise kolgele none speech yawe karoba kwane to kuchimuna sana bade tenga mobera ase serikali tayari umaite ase tole bono iga ase tole na ase serikali omonto oromo raibono iga William Ruto na ere president ya Kenya we apa bono iga ase tokoreteki ase tole bono netoka ntomutageti korengana ne katiba bono iga ne roro morai iko tayari no tokoreteki no tole watatiganta maetinga akera minute tobe imega minute tobe baada ya 2027 not 2025 and not 2026 because not 2025 26 bado tuko kwa serikali wono gali sata begete tapagutia mikakati boronge ngaki toba ya serikali baada ya 2027 iko bono omanyete kende gionse bono igaso burayo bona ikikure ekiga no nyino yote ni no takire ngakia konyora gosenga kia korosi chikura chiae asobora ibole mutu okay iko bono tigante benga sense meyo eline sema yarange ya politics korengana nili chikolia nje bunande ga nomo shiriki buye kanisa ya Adventist na ndeli tukoliri na alenga alinje nebugate protocol une kanisa for one no nyene kwaya yoke kere kuruke kanisa agende se yarikire netakire gwetigwa se church board guri irube na kike ko irota roje mu pastor ndo kwensi aralia igalia se KICC abantu balengo na bashiriki na abande mbali batari gusirikie kanisa ya bono dimanyeti aba balenga ari bonsi ya abande no bomanyete tinteti go kwana Montolieta ogosirikie kanisa ayo gwate kanisa ya Samuel lakini no alenga aralia lakini bono rende nabo maitese sabate ya mumna toka ndo no muyega buna bono lero itukulia Juma konyorora abagusi gosechi sebinyoro bito
chika omoyega bwa matanga no genderete konyora kiro muntu ro akorete aikaransite na bagotegera ringano mu PAG mu Catholic kwanyora mu SDM na wateba na kiro muntu igorende misa gotwara kiro muntu tindo chinga mu chando no rengo toko irana tochiche ase omoske Eliud umugusiole na Nairobi mu chanda atwarire mono akera kuyariga ni kurigie kirogo kende gyonse kegwikenga kyobo chori list y'abana bagusi mugusiga ko ibora baraya bangi ase ward yemo kwanyora muri 15 kirugege kera mu kiri muri 15 kiri umuntu garwete buna gwateba autonomous groups ichiguru kwibiyombe rero kiri kiyombe getete gatebaye mo chairman itumbiyore genda busi egiyata mo chairman itumbiyore genda busi kwa makanyora kiri umuntu ateba ngonde tagotebiyo tegerere ngaki Mountain View boni gomo msiororo no kurwaraya na nde ni nyigene tenga Mountain View na buranyole mu bwato mururunge kamino ibwa bagusi namene Mountain View kabirero sa yo korano mugere naba gusi korumaega njoma etembono naje tego tanga tigante nene korumaega puna kwambuka so getega no abole tukurwa kaira abagusi babere bakubuli abange no amboni gambaro batege nto kulingana na njoma eteka rango kora my own statistics nkoranga ekerego ikango muntu ngobuli aroburai mbale bagocha bale bwate biasara byabo kurumaega na araro lirenga omuntu abuli tali abulire abuli anyoronde gako mubuli ngano bwate kenda abungutigere yego toka muntu tayo kuburonde babyoga ni bagararia bakomoeli lakini njege nton kulingana na boni genjira ndoje bintu biko genda siasa ngonya gochinchire ndate mbeke example kiyo bochorio wa pa election wa banyamirari ngagere tengenda nere yale go tage kuyiri kibese no muntu na haro daji do na Fred Matiang'i ko campaign totebenga no amenyete usasera abantu so ndoje nga siasa ngonya gochinchire na no bochori bo buchiko koru president ngaye ningo okay kiagara na bobucha abana na bagoja ne jibeso no bole ne baruzi ngai bagoletiki konya mbayo but akoba yoborai ba fire tinga kanga na boto aboli torore gusonde na togore umuntu oja ne intention yogusari bono bunanje kichana ne ri maete tore live injira nero umuntu rakore ibintu byao mbatere na bosi akonyo ngaranga batene ine lakini no ane yamo mbate banyora boli abana bagusi bata batanyore ne yamo abaguzi bagoterera bagosari to baito boro to bagira bata to abe injira abe Mountain View siaba ya Mountain View na go dengo ne project yori olekerogo kyagera garoka nyoro murai ukubuli chikura gotara nabantu bali bara so yolekerogo ibine teori ya muto banga bakabanta abu igara chikure chidalinda nyole muina raisi okay umubara wumugusi ole Mountain View actually tole that 500 so far we are targeting tororenga ntoike no 5000 ono siasa yengo chitole bata yabanga ekerogo chiminyoki o make sure kwa minyogire to an extent mure yakire ino mweka okay igo bono togazete gote ya kuimiza abantu baitonga tira gojirogora aho mwege tegetireke igoro iro tororengo ngege tunueke ngerete no enkenda abantu bakori okay so ningegenete abantu baitombaga sene ko ibu no ni gale ase tokora baga sene go chenchikura actually ekira kieko so far so good intoli gale astwalenge toga sene go sikona baigora iga chichensi chiwata nganjiri ko bwata na chindo echi bwata chinyingi okay biya mono mwancho muligeria sema mbia bano chetire chitaike 50 maiga yichinsa ibere nani gotoli nabageni baita se studio ni ndo chembale mogendete kuruchi message chaino gaiga musuri wese wataba abantu batige gutumika amalieta yechi kanisa bobe una musiria atumike lieta liesdie bobe p kumbe ni siasa okay na roli birengeli byao korwa kangemi Mountain View ward tuko pamoja honorable Eliud Gichana basai bonsi tuko na yeye indo chega igayo makurunga kurwa kiabiranya mira imeye ward yabo mwagamo count me in nabo igo musiri okay na roli yo
abantu ba Nairobi umugambi ni Eliud Gichana. Okay, abana abantu bawo narorire kurwa do Katari watching amagana mayabuli mbuye muno yumbari na basket baso ukwana kurukinseme cya do Katari indoche nonya nintwe aigana kurwa bagusini go twebegete amobutambe oyo no umusulwi wose atabanga na kuru na barabu nigo bagenda tana kwerubilia bagusiba Nairobi ntaisanire ntoisaine go chamo egere na into tonyora uburayi narolire oyo no yokuna kogenda mwancho muri go tweet from Kitutu chache atabanyamira county well represented. Okay, negati yabo umugambi Eliud Gichana akongere esugu akongere okay naigule esugu ere garagatebekana Dr. Balozi Mose mwe wakwaniwe abana abantu bali kurukinsemo cyakange minarolire simina bontabwa tese mambi abono astogenda takuligiri watabire nga baroro bacha batenena banyara kwa bagosalia chikura kiri kiroro mwancho muligiri unana abatabiri gotole na Samuel nabo igotukabana Eliud tokoirana tutete kuligiria estate ya Nairobi asobwamo kwa kole siasa sama tukamange kwa roli mugaba no mutangania kera soetese county ya Nairobi naboni gantubuga to mugaba na ugatatu Mike Songa gachoyo kabere actually arabo yokane omuspati ana kanano na eranyo letalibaga mbadi meja mbadi ranyo letalibaga kababu uligerelia totebi ngogo koleli bororo ebintu birimo kurarigerelia siasa ye county ya Nairobi ntwaro chechi county chinde njibege tino nini bono nenge gukora maendero Mr. Eliud twarolire county ya Nairobi nere bwate chinguru chiaye chinga kichinde nabo bateba nutete gukora igento iga kwanyore ko ba control kurwase birengo gitebire bwao mugusi nacho abe nero go control yo batebitogenda guchia gose nayo cha kubekwa licho kimogongo guchaga kuligia obukombo bwao soko musagochi aigane Soko TV mwancho muligiri na batebi murubine Soko bwakire chetire chitaika 50 na 3 chitigalite isana ibire chibe chinsayibire nabokanda kogendera kuri birengero byaga so mtandao na inche konyora libaga nyarkaba nkoirane tando mutumo kumusini ni tokoirana togendera nabagene baitase studio. Eye ni Soko TV uboroso bw'umugusi magega ya televisioni ya Soko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyori bagarya bene liyokuralia asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 togosoa asemeyega Yesu kuna boigo omwako moya abagendia bapara nigo tokubabolia mobe maiso ase esugukweyega korwa semesa ya mangana maya na inche Frida Kerugo nigo tokubaganilia esugukwengia na boigo omwaka omuya. Toka bara chinsa ama tuko emetienyi nawe ikaboni gatwa ikiromutienyi oikomina kabere umutienyi toko batogo chengera Christmas nabo igokonywareganya umwaka moya o 2026
mwancho murigere kero ko bago kolya ebintu byokoragera chinga kichesu guku inyora ngabo igo January nekoganyete Inchebu na Caroline Mausa kurwa segete seniye Soko TV nigo nakoganeri a Merry Christmas and a Happy New Year 2026. Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigo na yiramo barato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abo obachire nkuma ase Chigosori au egati abo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene egie Soko TV oboroso obwo mogusi na inche Daniel Omwaga mnabotambe nigo bagontona Erieta Suarez. Dad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año. Beke mama chumarigalea kwa Soko TV kwa beiro mwege no asitore kwa nyaka bago gusangama na intwe gesato gacagete gitseni gen Soko TV to beiro to koretera mangana magia nabo igemero bere ayo kogokya wose me nabo yo kumanya chinsa na meronge bere na nyama tukuna 5 na bere wiki chinga kechiga chemeya Yesu guku no to kwaneria otware esu kwengia nabono egero to gutambuka ocho mwaka 2026 nigo to kwaneria omwako muyabwo murembe na masine chindi kongoro kwa Petuel Machin omwancho murigere mwa Soko TV igetaseni gen Soko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya yatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwensi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii Erietariane Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira Erietariane Steven Embonde kurwa se county ya Kisii Erietariane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Nderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana y'amagiye ko ruri tukira Jumatatu bakari tukira Jumapili chini kongoro ko Petuel Machin na nyora netrobin ya Soko TV oboroso bomogusi mera na bali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana. Mwancho muligeri chinga kitogata Feliz Navidad ninchenyege liguga igani ndoche dori nale sensemo ya kabiri yo studio lyogiri ya nemba liro sigo seni mnyare gotera kini entongo tebi happy Merry Christmas and Happy New Year na togende tase chinga kibune chigana na mona se studio se mambia bono ni gotogende ta kuligeri nga kisiasa yo mucho Nairobi go se county ya Nairobi ra bege kwa gachwa na ase studio ni gotole na Eliud Gichana na boigo ntole na Samuel Balozi RS studio nindo chega igo ya mokoro kunga honorable Omosa vying for the same seat from Mountain View ward to go together no majeto isho no majeto no jago tiro yodo ni swali ni ligia actually Omosa na banda bange naba kusiba minto okay babere bakubuli borai okay na bange bale and babuliri for many years like bono no musanga kiritengo boli yange gatatu iga bono eri kana ikona bokoranga ni eri kana na bokumanyanga inge barethaki eminity na ande no mugaka igento ndamusabe no kongo bosembi mete bone kara abana babira banene muri kurwana na barabwense uranyoro woitire uboso kuba bekeje rumo igo bogori tebya busebiya bono igento ndamuteibu no musana bari baro
kiagara mbali abange batererire kabere gatatu but generally talinga bali asoko ganinga banyore kiro gekyo kai ni ndenegera Eliud serious yata ndenegera agero mundu atebega nyete tali ko mangite na kiye kibaga gata kwa omoso yo minto yo mo na bali bande baro omaete gente getaga ni bwereza ko banyanga inkyo borai ande nkia abantu baitu batagete no tenesa salirio mugusi maete karotete na no borai ngora manyole nga muchando kitubwate okay nga kitoko yo solve ne kene nga hininte neino maete geto kiro mutago terero homono tu agiri ikorume yao nga eninte neine kia gara watene nile taliko na nomination nkubuli ara jikura njiraki okay igomba bono ne garongo beka banda wa mindu no mwako yu musali kiro byega ntomanya ine bya nkoraragira to na mesa yamo inkumu advice miaka yae achanga advice nyero mwana we tosikumoto kisiasa angaga achanga gosemi Eliud bamba kwa na buno murai bweza batebanga balimba bwati kirenga ndende mode okay batemba tingo beka igo na bokonya no bwata sabaje bono basemi utagete obosemi utagete asa bagaka be maite bono jiro mwana we bone gendo ndaga nyange no bosemi umwana iga sukaiga lakini inga siasa toko gamba nga tuminyokania ngoli maite karogo baninga itobuna ndu vijana akumnyoka sana igobona minyoka mohoro yo tumirire no mugago moyirizo muzuku burago so ege ndoda saba bantu aminto nimete ngotenna bali na bange bali but tuisaranse tumanyenga amaenengi tutagete okay kiagara tuisiko baiga bona tole boniga tuisiarete kero monta atagete and then kwanyoranga tuikire twachibaganire umuntu twale goja konyora ko murai ochire kwanyoranga bono twatigere nande ko osorore kabiri ende irikiro okay so inche ni amazisho tu asabantu bamintunga poka banyane bamaitengi batagete okay actually tikano ni ntwa batokurigyo borai abantu baite skali mumetenga ingo tutaite bono morai okay nande maite to kurwanda osio tene borai yotete okay to ko be fole na goruchos ka kamuru gorukiambu kaunti yotenga no borai yotete obeka kanyomba gasini nyali mountain view otonga ine ko yore gero abantu mbale ba to abere mountain view to understand dinga inkia maana abantu baito babone takonyora okay so imejando inere ko combine kwa yora ka to next extent no muna boni kana rewo jada girwe siminga endera banere yabwate to ronda kole dik ntamai yani ntubwate mechando get specific oborangi yero yata getumurayo itu wage simi mejando yakora ebe solved iba bantu baitomba manyete ntuta sumbura mono na bali baro abantu mumetumurayo ngo batete okay wadoba manyete buna watebire asiningoira nande ngo bolinga iratokya kera muraba gusiga liswali ndenta ko boli na boli yoyo yalengeli yo musike musiri abatebega tiye bintu biri yago champion no mugusigo cha sobwamo akore gento yekoro ku mapping baligere lingo mugusinga yabo atomo barole igoro no rulyo bwate chinguru ryo tabwate chinguru atabunga kanyeka iki watebire nga abagaka bakanyeke ngo chanda wiraneliabu Andrea Tanga abatabakuru wacinse mu cha Ruiru tebye musiri atiga okay otimba mache oyera agateba nechinse mu kiri cya mawawale niko ndani kabisa from mawaga gisage mbuye mono ase bali mororo agorunga ni Batian akorukunga musani kutoka kwa ground tuira ne bono iswali liekare esenjo kwa machikorolekana kwagenda head on ase bali bakorolekana bakuligibura ya SSMU iratoka boni Eliud bachire baligereire in terms y'abantu bawo kubwati perhaps timbanyeti usechinga kichinde nabo ntatoke manyenga nkirenga kibarabeke baligereri babatenga haya chinguru echi chiao gaiga Eliud njiri korekana nga nchiri igoro mono tuataka oitenjoki lizwali elireligia njege ntombanyete musiria number 1 tabwati powers yo kumayanga okora mapping yo mugusi omaete mondorara konyora karoga gasinini
ofiri ngana oni omugusi amobe kubuka tare nere actually umuntu maite ng'omurayo yani ngo n'omuntu ori ore ground abantu bali abamenyi bagaria bali nabo bamaite ng'oyo nabo togotara nere toike mosirie de gento ndatebe ng'a batagite gokora bunanji personally rende ngukwana bunanji umuntu narotete ibange batagite gotoni ekerongori gereri yani biashara batagite gotwa ibange barere diga gotokasha out ingiye gora ngoteba yo uzo kolgere ibona muna one function ye babwato but the sabbath ya lengetare yare babwate ikomeresatu actually ekero koligereri ncheba ninje nkoligereri amanganaya mosiria no monto taete kwe market ujasa serikali yani nginga already abagusi bali Nairobi ata benga yaya nje president na akone ili abagusi yabo but nakina odenga abagusi baidora abantu abangai njira teyo oraje gukora mapping aso tamanyeti aso owoja buno motari abantu bamaide the best reader bara oraba konye mbali barororo okay bono no mapping ya negarongorigere no oise ko bangano ena generally oise no ne njira kwagi na Fred Matiang'i enge ngane ekerore gerigere tie side eliende koze garongorigere Matiang'i ne national figure mosire is just in Nairobi ga toranya ko mwatora ase bintu bibere bitatu but bono ajite go timba maje that is why kerokende toranya no mugusiole usia igwete nga mosire na gore na roaso gotimbo kwa maje garo kenda toni batasa bagusi bali Nairobi generally intolire dikoni wo nande intolire diko kali zoning no mondo tai ase ground yani sachinde tigantebe samangana ya tabanga bago chakuligiri bakoro maarufu na watebire igo kiro mundaga ndaba ke chibaru chiere no abantu bakora that bono ndo bato mubango buno you in mountain view ward kurangeria abagambi buna babo musa negotiated democracy nabana inji baisaransi tabo batotegererenga yaya no etoleiga aye gichana omusa na alibitenge motigere actually yakera abana inji baraikere abo maite baromba maite nga inkikere so abana inji bare the best option than mosire tochicha tuligereria headline ngakiere Mr. Samuel ase county ya Nairobi kwa rabelo asama tukamange sana ebisamunye byechingwa na jirigwa twale chia siasa obokoreri bororo akyokorete county ya Nairobi na amabaga kiali rocho mugusi aranyora unlock potential go sechinguru cyo mugusi ngarengi se county ya Nairobi korengi obokoreri twabwate ngakia Kidero korengi Komberi no bwa maiga no bwa bono bwa renge tofauti na egento ke gotosumbua buno mugusi kwanya opportunity engego otakire of course opportunity ndatebe mugusi yago chyo wakibuya no koreta una bona tatebe inje balos ndeta basani bane naba iri korunka Nairobi aba accommodate berigerie bibarua lakini akere goikira sense moyo opportunity ye gasi ntoli go chitwa siboka buya buno mugusi kwanya ori opportunity bune yo nyare gokonyo muntu mino buno mugusi toise ko twara ekwenda nkaro bune iyo kanga torare okay by the way una chikabire chichinde chitoga yobono gase tomenyete oromo ikoyo nabantu bwate nkore ndabo asoko konyo yo mwabo kanyorire kende kana bakabwata yo mwabo kwanya bakorire ki bono na into toise ko gende kabire ngabune iyo nabo torande njirengiya okay igo bono sobo koreri bwa Komberi bono igambole ne serikali yuna moyeroje bono lende tatiko kwana mono kasa konyora buno yo mintate bakuru gaiga
igoro ya musiri no mwana omoke maete buna bonekera togocha ensemo ya koba monogeri at least no takeire na benga buna bona ego chobu bogambi gose buna bona kijana ate nine ego bogambi etoke no mokungu tabugati mwana muntu buno inkyo ku expect yachi ko gambero muntu bwato mokungu na abana buna bwoborai lakini ese ya unchuri ngitaba sai na bwo wate ababwata mabuta bagwa kabarai sachinda abande mbali bataranyora bakungu bataranyora chi amati chi abachako bugima omanyete nonye mbaranyora chi family ngakitogo chencho mutuliro bwo komeshe burai ardu ate bagara bita giro to kiro bwata bato ko gambere amati omanyete oborai buna bono njena bongo gwaka mavuta lakini ti njomo nyene tinkonyarago wakwa ese ngenjo yake buna bono nya ko bwateke go sene kyo gotera injoyo mbwate go sene kia okorandi goso kyo gosoma bigo swanana. Okay, Mr. Luide tetukore na sore se county ya Nairobi boni gani gotubwata MC batano nkagerete bane bachorire oyo mogare nominated onye mubaro itindasira igo ase assembly ya Nairobi mugusina bwata abantu bakumachikumuirire lyugiri ya ebosio 2027 egento gitakere no mubaro yo gukina ego turaje tuminyokani tukina neni tuminyokanise nonya bali banyoreri bagatanyori tuabayeiri mubaro yo tubure gose nore rumaina ngo yomenta turi nje kulingana na nje unaona mountain vya lingu asenkuru ngomenta toro yomo oinimete nga abantu aminto ngombwata sibali tonyomente na robi ninde nekene nga nkonyomenta turi kiagara ekeronkuligereria sibali bali boni gaba musie bali namba sinto bwata yaba gusiororo asto asiesire mono ne kero gege kia Mountain View ne birogo binde buna gochiri mara daima muina egento maete bunanje ngomenta tuli kero gupaka no bogimenere to goje byera babo yanganduka bwate egento gyoka tugane iriga noko chamo injera yo chamo nero tukoliki kiagara boneka tukuligerisa ayo koraligereri ngoyonda ito chamo nimo akoya hanga mosi yo yote to chamo no liriaro sirigo sera marieta iga oiro honya yobora yabanga ne biashara babwate ne chabyo musi but generally buna boni gatole bono tigakwane most on Westlands ntobwate amomura mintonare okorko isaya begi okobolio bo MP wa Westlands twaragambire nera matukamange so ntobwate enjira tutaite kubeka umugusiamo ko Westlands ikodo gwedibiro ngomenta bire igo egendo tutogase ni kuligerelinga ngakito bara tukwanererio yelimo okay ngora turete amu maite no negera tukugamba naye na ko feelinga umuntu ntoramu boli no ntoramu ko amalere gaigwete ngakora wangu ngoreki ndwenda so enjera nere karomu in terms of politics agarumu gutaka komayanga ngomolere ramo naboko mayibona bonekera gothe umuntu ngachinjie kuri na gothe mbara kura gusieka injenje naboko mayango uyu ngare muri lakini naro gothe inga ngai wanda obere bareta bauti so ni de nekerenga una tugase ni kogenda iga ngonyora turi umuntu gototebinga ipara nere lakini na tumeke pale maga ya Fred Matiang'i osaigo na vera bako. Okay pia mwana mwancho muri ne pale gendete kuligirwa ne pale ine yobora ya semambia bono nabuna kwegure togendete kwana na Mr. Eliud yokolie kirwo kia Mountain View sakale gotebanga mugusini gatakira mento mubaro na ndene genete kirwo kia Mountain View negative birogo birwichi komento mubara ase assembly ye county ya Nairobi boniga nigo abagusi batano balese county assembly bakorukwa ba MCA banani gonkagirete bachoriro yo monigale oliole nominated igo mwancho murigereri negati ebintu biri togendete kurigereria ase county ya Nairobi na namana tonyara ko batokora ngo mugusio nyora identity Samuel kwabere wakora siasa sama tukamange sana abange batabire kirogo mugusiara akine Nairobi atutige ibono Eliud twegene ngo binyora bale yego barabo mu deputy governor mo baro yo itubu mugusio beire Nairobi gaiga tonyara ko batoko paki ni kirogo keliba se bagateba kyubo governorship igoraria tonyara ko batokoranga ntobe onye ntoko bayigoro tobense no bo senator na barumbure se birengera rye kogera kagerete Mr. Nyamwamu
Cyprian no tiabo nonye dancer ni gutangasa bali nganguli bali o senators county ya Nairobi kiro chikurwa se siasa ya gukora bera mutani umate mubwate gazeti mambi mukomera na mwarali yuli headline yona korenga nainje omugusi uri Nairobi no monge okay iroka kero tuchakire se ward ya Mountain View ekero gukeria gitakire koba kiumugusi chinga kikyonse na senge njore ndeko chiyeka katika bere kwanyora abagusi baito batene nira abange bagana kwanyora chikura chiri cyakorireki chiangire goisaniro yomo ekero tugwake sabo nya Mountain View tubwata abagusi baisaine kobeko murayo bekerogo I think nechikwende chichinde chi estate yechichinde buna ichieta na ndagoreti chieta na ine na chiro chinchire nchibwate namba sitakere gotwara urai igo bono konye tubwate kurunse iga nekero geke kenene naro ntolera ikiri koraki kogetwara ntolera ikiri ko twara numbers turanyare go isaransa SMS tokoreki eko topagein because onye sege gatoko nyara ko make igorote koraki tego tosinya okay igo bono omogusia samo toise ko baamo bunegente kemo buna twate buna mystery dia tebire ntolera ikiri go twara pagein asoborai na sekero gikiekene alafu egento kende nalo chagoteba igoro yoborai korengi kwa boli mystery uliriswa ligali naki Mr. Omosa isagoteba ngabono lende no nyare go step okole kwerende ekeiga kero Mountain View korenge kero twabwato murayo lekoro kwamboka Pitris elinere ngakitwa twalete kero gokeria ande atake togenderera igo tugaja tukarue se kero gokeriso mogusito kagekaenda so muruyo lekoro kwa romba gekarua sa romba kegaswa se mogere naende bono iga tutagete koraki kera ne gusi okay igo bono nyege kuira na gusi njege ndongora tebia bagusi ba Mountain View gose ne bijiji byonse igoroga ali ntubwato murayo iyo to okoro ku Fred okengo matiang na nsiga iga ebiroge bibinde gotira give about inga naba gusiba itabateneine no bale gotenna kurubu ya musie mpaka igoro otogwaka abutokonyora gati abutokoreki tonyore na kelito komisi tokoreki tomisi okay wanchu muri lino iwete sema mbia bono bono togendete gukwana chetire chitaikando chega 13 maiga echinsa isato chiabono mambio mujadala ole sekawe amini ase studio ito sema mbia bono nilituguna kuligera lyo borai bwa Nairobi na nomono ngakyo mubaru wumugusi orabe go gutume kweli kuligie birogo imeye county nabona aya ndoche okogenda kuru birengel byago ase namba ito ye studio ntate koraligera bali baru le birengel isachindira boranyole mbaroro bakomanyete kurwa ndoche gaiga Andrew atanga uyo data abakururuirwa tabambale bakali gotimba mache ndara aligereliga iga nara igo kurukwa Thomas Musa agataba I'm following, ask him who are these competitors, who are his competitors mbara byaba mukuru wanire kirugekyo nindo chega iga oyo makuru kunga John Orangi head boy kurwa Kangemi Mount Kenya View Ward sokorora kwane Mountain View Ward CIKire goika tutwara barayabaya batara baratokonya samageno nakyo kiagerire tole maega ya Eliud gichana tomwa maguru nalyo turanyore obokoreri buya oyagurunga John Orangi head boy kuruka Nkemi utumire message ya SMambi yabono biyabono na yarorire omongwano yo akarega teba ngasi ikiriboni gabakorigeri kira Dennis AK yo musulwi so gateba kurona kuru Street Salams Club go ikasobo agateba nga nigagendete kurigeri watching live asagateba Dr. Balozi na okwaniri naboigo mwakwani na gichana asobwa mu mwakwani na ono musulwi go sulisha bikirito twale gasoa mwakwanire igoro yo umubaro yu kirugo ki apart from Mr. Gichana orucho mugusina ndara nyoleke na Nairobi
Ekora bomo bukware goteba nabwo bwo musiri atete kobekegera toro senturi gikiro gekena nabu ni kabira tigambe kira na inche kwa ndeke gusingo na maana kulingana na inje karongo ligereri Westlands into water numbers na numbers yana wotokolinye divert kuchia sogorai kiagara karotokuligereri nga obo mpio wa Westland we karo simba jete koru Dagoreti na tutigete tutigale tembe igo actually no tualenga amo bawo como campaign lienga kiyo ngagerte nga bona ase tobwate tole most likely ko yore kerogo Westland is open kulingana na timu wanyo nyagenda na ande ninde na kene nga Nairobi women rep most likely ko wanyora okay na ni keroge ga kepi ni maetenga women rep yo Nairobi no women rep no on the west yora jadide tukoma so specific o maete no muntu no nero kweoni tingo nyana kodi muntu kasi studio omuntu no yo check ground okay like now the moment ngo thinga like Westlands into watu mugambe korwa Isaiah Begi no muntu chire ground twarorire the potential abwate njira arabika abantu abaitamu despite ngana Nairobi tore ndo bwate chikabira chinde yes of course lakini lazima nyumba yenera ba in order fast iwo ikatora nyora ngo muguziga batabanga ngichana aba bande bamaye badama na rogi chana bakusiba koreki batebire lakini doko mix up abakonyoranga twasadi so in Westlands nimbwate ekenenga tuzo komnyoka buya doje no jongira ni ga gonde binga mene ngwatebe okay no women lab most likely lakini obo deputy governor temate numbers ya itono wataga musiria agatamba kutubekamo aho tubekama tari kutubekamo bune bwenerete era ate tugotoni tara tubekamo ngane kirugu tutaite onye ndiria tubekiramo gango tutangathiri ngi atagitera ero monyene nago bate biringi aganete weka tubekamo ne sababu abenga togo chamo tokoleki lakini ndari togo chamo tosoye serikali actually 2027 batirende se ngwana yaye osentu meke ngwana murayi ubona uri nyagosira Raila Amolo Odinga agatebire etukora itatu ko bekanse tumaye ko bagana torenga ngitokora batirende ngira sai bono mugaka samia teba ne serikali imetole towe ka 2027 serikali ngo unere toba 20 isiko ngire ne twabwate zirima mati yangira 20 isiko tore toro zi serikali yetu kwani nkale ngora sababu sigi zaliri bagozi ubwa okay wachumuligali kwegure nga mugusina atakire gutwara serikali ya ese county ya Nairobi ne serikali yo gutwara kubwatikana na Eliud Gichana ninga kale gatebanga niyo ekoba yokorra ngo mugusia magania ya nyare ko bago ikigusyo eliyo mugusia nyore okomanyekana na nemono ndoche kigendete kuminyoka gaiga nata kuligelia sensemo ya Facebook bali banyare ko bago tuma chi message chiabo na nabongoirana no na sense mail ya WhatsApp ndigerelie na koranga ngaki bakonyara ko bago kwana ndoche kigendete na gochagaiga bado na wondoche Kiran Dennis nagendete kuri birengere byaye kwamba koreka no mjadalo yowono mambinigo mubwatire na nemono asagendete kona koligia na koranga nabaru na kuru banyorire nchira yabo abarayi abagusi banyore ebirogwase emichemene nabone totige Nairobi kera bago chichankaga igatuko chatwa sansore nkondo twagoka kabisa twamieli Nairobi ya naintwe twararo ya MC mbaro no muna twale ukwa na simbarati dividends go sige ntukiliyo mugusiara nyore korwa soborai pu mugusi nkirikiri akara twa batomire twa bachorire twatabire ntoteto monto itogo kwanike busi ngikeliyo tageto monto ito uri to make county assembly yakore egento ndatebe nje oyo twabikiro borai yarakore egente getangani amasomo abana b'esukuru oikame exwanga mugusi onde bwensi ole ese ward omwana yo nyalire ko poko gende esukuru onyalire konyoro epaseri onyalire ko ba una bona karoro murai ko wasira ase county chigasiro chi opportunity ne chinyinge chupu abo sanjiro tio tabo golia bagusi ba mino na etumba gali because yo maite na toisa ko tebanga ki nga
omurai oyo gabegete abantu bae buna bono iga nkoteba tore ng'a ase Mountain View ase omurai oyo oro bono iga oyo oro omogere abagere bae nabo gabegete na mbeye okogenda gari ase okwabusa nabo baro abange okogenda ase bibande ebiga konyora space ase getote yo omogere omwabo ng'a kinchuche agache kebanda agaiga ona konyora ogosiko ruororo ogocha ase chipaseri echio buna bono enamba nera agochiobeka igoro ya chipaseri buna bono omogusiga eto chipaseri 100 na 101 ase Mountain View ward ko se body yumu mokoreta analysis ntokorete nekero kombeari bono chikabire jinde enamba yabo gere igoro oya pa no ne chipaseri chekero chiachete bono chikuoyigwa omogusi akuoyi mpaka chiaera lakini kwanyora chikabire jinde bono bune yabo chikuoyi mpaka chiatigara nabenga buna bono hotel yane gari torugo bokumo bonge baka customer bali bakobonde botigare yani mbugwatisa bogochi bono na barabu na boigo bono bune kabira buna bono yo moiko ya sense ya Mountain View tali recognized at all asege ntoke korunge passe even one igo bono tutage to murai ogosoye kirogo akore ngento tokoranga equality togotebanga omanyete iga kero ruete kusioga chaga iga gwatakiro borai iga manyanga chikabira chiroro kogamberane mwatani 1 mwatani yawe yoka lakini rende ngoteba tole ngaki nonye kwanyora opportunity okora chakera nyomba goikera agere mono kobwa isiko lakini rende isiko te minute na rokoleki koro borai ene limon na bokorige lyo bara to balance ko bono Mountain View oborai tutage to murai ora nyare go balance ora nyare kobeka omogusi yamo ora nyare kobeka omogusi omwana yaende school nori obwate ole jobless nera nyare konyoreke barua chi opportunity bune china chitotagete Mr. Louis dendo chechinsa chiali sema mbia bono chikurerenga chira choro mu MC sensemo ya Mountain View actually chikura bono oyo roekero gairete na 5300 chiribusara na 300 igonje bono ndete kulianga chikureri gusaba maete taite kingarase te nyombande metenga omwambi mbogala taki mboro bagenda gotini bajugura bangure na ndirenda abantu baito bagotigarero so chikura is all about statistic and yere okomenta tili korusi yobono bali Mountain View bakironto gasene gochimenta tororengaki amagana we yomoelio ekoera ndoche chika kichialire kwanero omonto Mountain View twanyole libaga twagambire nere semambia bono amagana ne yomoeli mambia bono bantu ba Mountain View nko basorora imetenga nabonda betimbumbu ya mono lakini imetenga nindombu ya ibintu birindete okora abantu baitu igasemambia bono nari ko basabanga kitogasa ine gokore campaign ye nari ko basaba mumbu atesi igere inyare ko make sure ngana nyorire kirogeke nimetenga emerobeli ne menge to bwate ase bali to kora isaransa to bagamba igo ni ndere dinga kero doraka nyore ambono naranga chi manifesto maida to gonya gukwana babo musamba ambarigereti mbategereti horo bagaza ile photocopy so into chitorangirani buno mugusi actually Westlands ntorangirani January bura togosa was February tukale na umusike Isaiah Begi tugambe na bagusi kwanza ba Westlands tubeka na amaso bwagale so in Mountain View nko bataiga kikabarocked ingonya komete jine koru iriji azire to gojisiko kabango rocked to make sure ngatu anyolire kirogeke ninde bono nimete ngambale baligereze ba woje tboro bambi tigambata ibingambi yamara sichiko ira chinga kichino ko ligerelie show ya bono bambi nande ande mono nimete ngara no mungino na bana mbaligerete mungwana naro ligirete kurusiali ukorokunga Nicholas omosa na abanda bange babo jonte timu ne nyinge ligirete igoti gomone na baserimono tubwaterane nimetinga moko amaga yane mapema ekirogeki noke ngomona basi mbiye mono sana watere mapema sana Mr. Samuel ngwana yo mweli ngwana nayo mweli ndate yu mugusi ole Mountain View
omogusi no monto mongai eliete litoiro monto mongai ne totake torikorere gasi nande torioroki ng'amaene na bangai ni tori unabona kero boraibu akore obochori bwa akore kana alikisemo chia nyansiongo uno yo mintate bakwaroje chibesa chiare gwetwa obotuko chibesa chikaiterwa lakini finally elieta liri gotebekana ngo mogusi no monto mongai akaorokio bongai ni bwae okay igo bono nande togoteba ng'a mountain view chibesa nabo chiraete chiete lakini morokio bongai ni bwae ekine gende getangani egento kende ya kabere parai bari bande ba minto na babo mosa bara bateneine nkorengi uno yo mintate bire banyora na babeka namo bako yo minta mabuta amatenga no isa inobora yeko robora ibwata kiro monto omanyete komonyoka ogo ikabwango egento kende aba minto bari bateneine ndatebe unabono ebiroga wao unabono bo senator yo minto Danson na tenenete tatigalende bono koranga jiagakira koranga mto maitinga ga Lucy Hope yase Danston yoboli Danston okay umali okay bono rende twara goteba ng'aki mbuya pesa okimapema twana kumanya ng'aki tugona kwibanga buno mogusi okay egento kende ndatebe mbuya mona ase Ensoko TV asoko twarika gaiga naende bono twarorire maete chikabire chinde njibwate TV yabo ende bono twetoka iringa ntubwate TV yaito buno mogusi piemano bono rende togoteba ng'a mogenderere kabisa nyasaye tigasesenie gesesenie keiga gekoreki kende usi kegenderere busio kabisa okay mbuya bono naende rende ngotebi risabiki buneririe mosolbie gesusukuru nakuru igotofugatiria mbuya bono ntokoroje no toramu okay asante sana twarenge na the Eliud Kichana oyokoriye kirugo kia Mountain View MCA 2027 okwanire anamono nkyo mugusiaga neti bagateba ngore na mato oyigore na maiso bwerorera nagekora togateba ngigitaseni yitekera gwa gesonzire okomanya ntwarenge na Samuel igaiga nero tebiro bubalozi bukorigia ekura ya Nairobi no komanya maganiyo mugusi no lyo kwa gulibaga anyareka bakunyora ng'abantu bae ng'aya batiga chinambe chitogendete kurigereria mugusi bunari Nairobi oyole na kuru oyole chinsemo chionsi tabakonyora libaga anyareka bagategererwa sigitaseni gitu gya Ensoko TV kwa niaba ya timu yons twareko bato kubwaterana ilikora ng'umuroberi gwa Ensoko bwa kiro gwekeire litukulia lero ijuma na lingote mwancho muri libono lya sio meriange kogende Christmas ngote Merry Christmas nande otwale omwako muyumu ya lietalia Innocent Onyango Diana Bindemo nere tukubwaterana sumuroberi gwa Ensoko bwa kire nero sukire kurwaiga etimu yonsi ya technical ikorawa na Barnabas na boigo tubwate Dr. Zack na Dorin biyamono